Yes, ullumikkut 25. september 2024. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaanut ukiut marluk sisamassaa tikilluaritsi. Maani inimi najuuttut tassaapput Karen Marie Kyed Frederiksen, Simon Simonsen, Margrethe Thorup Andersen, Pipaluk Larsen Jakobsen, uangalu Stina, taavalu isiginnaarutikkut peqataapput Nanortalimminngaanniit Masaana Petersen, Mannarsi Simonsen, Kim Ezekiassen, Marius Nielsen, Anders Olsen, Nuumminngaanniit, taava Narsaminngaanniit Sofia Olesen, Angutitsiaq Isbosethsen. Taava ullumikkut peqataasinnaanngitsut tassalu Moritz Carlsen, Peter Lund, Bibi Kielsen sinnerlugit sinniisussat ingeqqussavakka, tassalu Titta Isaksen Nanortalimmiippoq, Titta takanna, taavalu Qaqortumi sinniisussatut siullermeerluni peqataalersoq, tassa Nuummi nuunnikuugaluarluni angerlaqqinnikuugami Lars Erik Henningsen, inissannut inginniaq takanna. Taavalu aamma Asmus Hansen, inissassunut inginniaq. Tikilluarit. Ullumikkut oqaluuserisassat immikkoortut akuersissutigineqartussaq ilanngullugu immikkoortut aqqaniliupput. Tassani aalajangiiffigisassat immikkoortut tallimaallutik. Taamaammat apeqqutigissavara oqaluuserisassat taamaallutik, taamaatillugit akuersissutigineqarnerlutik Pipaluk Larsen Petersen takanna, Utoqqatserpunga Jakobsen takanna. Qujanaq. Oqaluuserisassat taama isikkoqartillugit apeqqutigineqarnagit. Ja. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit takanna. Qujanaq. Oqaluuserisassat uagut Demokraatinut aamma taama isikkoqartillugit akuerivarput. Qujanaq, taamaalilluta ingerlaqqissinnaavugut tassa immikkoortut tulliannut. Tassalu aningaasaqarnikkut killiffik, tassanilu aningaasaqarnermut pisortarput Arne Andersen, saqqummiussooq, takanna Arne. Qujanaq. Aningaasaqarnermut killiffipput september 13-ianinngaanniit kakkioqqavoq. Tassanilu immaqa siulliullugu taarusuppara aningaasaqarnermut aqutsinertinnut tunngasunik amerlasoorpassuarnik massakkut suliaqarpugut. Taakkua genopretningsplanitut taasartakkagut immikkoortutut saqqummiunneqarumaarput piareerpata. Massakkut aningaasaqarnermut killiffipput kisitsisai saqqummiutipallassavakka. Septemberi ilanngullugu 75 procentimik atuisinnaavugut qaammatit 12, ukioq ataaseq avikkutsigu 12-inngorlugit. Tassanilu kommuni ataatsimut isigigutsigu 73 procentimik atuinikuuvugut. Taavalu ullumikkut kisitsisit misissorakkit ullumikkut 74 procentimiipput. Taavalu ingerlatsiviit immikkoorlutik saqqummernavianngilakka kisianni kingullermik aningaasaqarnermut Arne, utoqqatserpunga unitsilaartariaqarpakka, Siumukkut qarsuttooppakka. Utoqqatserujussuarpunga. Oqaluuserisassanut tunngatillugu Siumukkut oqaaseqartinngitsoorakkit. Anders Olsen? Ja. Imaluunniit Masaana? Ja, attaveqarumaarniaraluaratta, teknikkut ajornartulaaraluaratta, kisianni tassa taama isikkoqartillugu oqaluuserisassat aamma Siumuminngaanniit akuerivara. Aap, qujanaq. Utoqqatserpunga. Utoqqatserpunga Arne, nangeqqissinnaavutit takanna. Qujanaq. Ingerlatsiviit immikkoortut kisitsisai saqqummiunnavianngilakka kisianni kingullermik kommunalbestyrelsimi nalinginnaasumik naapinnitsinni. Taamani teknikki ataatsimoorlugu saqqummiunneqartarput driftia taavalu anlægia. Taavalu aasaminngaanniit taavalu ullumikkumut allanngortinneqarnikuuvoq, immaqa maluginikuusimassavarsi aningaasaqarnermut killiffikkut nassiunneqaraangata e-mailikkut. Taava tassani immikkoornerani massakkut teknikkimi driftia 93 procentimik atuisimapput. Taanna qaffassimavoq kisianni eqqumaffigaarput taavalu aningaasaqarnermut aaqqissuinitsinni aamma isumagaarput. Taava tassanngaanniit banki. Bankitsinni septembarip 13-ianni kassekreditserput 20 million kronimik atorsimavarput. Taavalu ullumikkut ataatsimiinnginnitsinni ingerlaannaq misissupallakkakku acontoskattit isersimasut taavalu ingerlaannaq taakkua qaammammut akissarsialinnut taavalu pensionistinut nuussinissatsinut ingerlaannaq nuuppagut. Millionerpassuit nuuttoqattaarput kisianni suli ingerlarusaarpugut. Qallunaatut taassagaanni, at vi holder hovedet oven vande. Akissarsiat suli akilersinnaasarpagut, kreditorfaktura suli akilersinnaasarpagut. Aningaasallu ilaat akiligassat isertinneqartarlutik. Taava faktura ataatsimut isigutsigit septembarip 13-ianni 1300 missaaniipput. Taavalu allannguuserinikuuaa imaattoq indkøbsstop. Taanna atorneqalermat. Aamma taanna malunnarpoq faktura 1300-unngornerat. Taavalu sapaatip akunnerikkaarlugit nuuttarput 200-unik ilasarlutik 200-unillu appartarlutik. Kisianni 200-mut appartarnerat taanna aatsaat indkøbsstoppi atorneqalermat takusinnaalerparput. Taava massakkut ataatsimiitsinni taama takusinnaavara faktura 1200 missaaniittut taakkualu katillugit. A-skattinut akiligassagut eqqarsaatiginngikkaanni taakkua 10 million kroner, 10,8 million kroner naleqartut. Aatsaavissuaq aallartikkamalu immaqa taamatut appasitsigivoq. Februariminngaanniilli 10 million kroner qaangernikuunerani. Taava fakturat akilerneqareersut, akilernissaannut piareersimasut, åbne kreditorpostimik taasartakkagut. Taakkua nalinginnaasumik massakkut malinnaaffigaagut akilertarlugillu. Taakkualu sapaatip akunnerikkaarlugit annertussusaa aningaasaqarnermut tigusariaannatsinni akilersinnaasut nalilerneqarsinnaavoq. Taavalu aningaasanik killeqarfitsinni septembarip 13-ianna tungaanut. Restanceliste sivisuumik piumaneqarnikoq, kiisami piareernikuuvoq, taavalu innuttaasuullu suliffeqarfiillu immikkoorlugit tassani takuneqarsinnaapput. Sukkasuumik taalaarusuppara, suli tassani suliarisassat annertummata. Taavalu 173 million kroner naleqarnerat taanna iluamik tatigisassaanngitsoq, suli iluamik suliarinitsinni aaqqissuinitsinninngaanniit misissuereernitsinni. Assersuutigiinnarlugu tilskud og udligning ataani. Bloktilskuddimut tunngasut massakkut 31,9 million kroner nalilik. Taanna 2021 tunngaveqarpoq, kisianni naatsorsuinitsinni isumagineqareersoq, kisianni systemitsinni suli iluarsinngikkipput. Taanna aaqqikkutsigu ukua 173 million kroner, 31 million kroner appartussaagami. Tassa taakkua saqqummiukkusutakka. Aningaasaqarnerput killiffitsinnut september 13-iata ilanngullugu. Qujanaq, Arne. Tassa aningaasaqarnitsinnut una system nutaaq una saqqummiiseriaaseq assut iluarisimaarnarpoq. Sungiutileriaratsigit aamma overblikkeqarnartorujussuuvoq. Taannalu aamma tassa innuttaasunut oqaatigisinnaavara, tassa taannaavoq sapaatip akunneri tamaasa, ajornanngippat sapaatip akunneri tamaasa kommunalbestyrelsimi ilaasortanut siaruarneqartartoq. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni, siulliulluni oqaaseqassasoq Sofia Olsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Tassa uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aningaasaqarneq pisortaminngaanniit saqqummiunneqartoq isaatissatigaarput. Qujanaq. Tullinnguuppoq Masaana Petersen, Siumut, takanna. Kim Ezekiassenilu uanga immikkut apeqqutissaqarama. Aap, takanna. Masaana taassuma tunngasumik akiummaarpoq. Immaqa atoruna. Aningaasaqarnermut pisortat oqaatigimmagit ataatsimiititaliani ataasiakkaani uani saqqummiunneqarnavianngitsut, immaqaluunniit saqqummiussaqarnavianngitsut. Kisianni aningaasat eqqarsaatigitillugit taama imaqartigitillugit apeqqutissaqalaarama paasirusutannik. Arlaqalaaq ataatsimiititaliani tunngasoq taanna ajunngippat. Immaqa taava ataatsimiititaliani siulittaasup oqaluunniit atorfilik pisortaa akissutaqarumaarnissaa qularnanngilaq. Kimmi ima, Kimmi, naggataatigut uani kanani sammisussavarput ataatsimiititaliani suliat. Tassunga tulluarnerinngila? Saqqummiussisaqartussaasut nalunngilara sumut killiffimmi tassani, kisianni uagut aningaasaqarnermut tunngasartaanut paasisaqarusullugu taamatut periarfissaq atorniaraluarput. Tassa ajunngilaq, takanna. Aningaasaqarnermut pisortaq tamanna oqaaseqarnera ajorinngilara, taamaattorli amigaatigiuara uanga soorlu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami taava teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliami taamatullu kalaallisut qanoq taasarpaat taanna dagtilbud, uddannelse, beskæftigelse, kultur og fritid, udvalg, taavalu socialimut ataaseq apeqqutikissallugu. Ukua missingersuutit massakkut killiffigisatsinnut qimerlooraanni aningaasanik inissisimaffipput, Kommune Kujalliup aningaasanik inissisimaffia missingersuutinni 2024-miit qimerlooraanni massakkut killiffigisatta ilaatigut uanga naatsorsukanninni ukua ataatsimiititaliat tamarmik katikkaanni 6 millionit missaanni atinngitsuugassanik takussutissaqartoq takuara. Ataasiakkaatut oqaatigissagukku aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami puljami ilaavoq nunaqarfinni pulja. Massakkut 6 procent kisimi aningaasanut atugassaasut atorneqarsimapput sinneruttullu 674.000-iupput. Taava una kalaallisut naluara qanoq taasarnera dispositionskonto. Taanna procenti nullugu attorneqarsimanngilaq, taanna naleqarluni 300.300 kroninik. Immikkut ataatsimiititaliani akissuteqassuusi tulleriiaarsinnaavakkaluunniit immaqa tulliani akissuteqarumaarnerpa. Taamatut inissisimaneri paaserusukkikka siullertut aningaasat missingersuutinik ukiumut atugassaasut ukua taama annertutigisut atinngitsuugaat sumut patsiseqarnersoq. Tulleriiaarsinnaavakka teknikkimut avatangiisinut tunngatillugu sissiugaqarnermut umiarsuarmullu tunngasortaat 7 procent kisimik ullumikkut atuutsinneqarsimapput, sinneruttut 277.000 kroniupput. Taavalu qallunaatut taasartagaa uanga imaattumik apuussagut uagut qallunaatut kisimik allannikuugamik kalaallisut allanneqannginnami. Renholdelse 9 procent kisimik atuiffiusimapput, taakkulu sinnerivai 526.000 kroner. Taava pinnguartarfiit inissisimaffiillu assigisaallu 15 procent massakkut kisimik atorneqarsimapput, atinngitsuugassallu 1,8 million kroninik naleqarpoq. Taava atuarfeqarnermut tunngasortai dagpleje 1 procentiinnaat atorneqarsimapput, ukioq manna ulloq manna tikillugu 325.000 kroner atugassat sinnerussimapput. Fritidsundervisning 18 procentiuvoq, taakkulu naleqarput atinngitsuukkani 1,3 million kroner. Taava socialudvalgimi omsorgsforvaltninga 10 procentimiippoq. Taakkulu sinneruttut atugassarivai 800.000 kroner. Taava missingerseraanni 6 million kroner missaaniippoq aningaasat oktoberip tikilerparput taakku atinngitsuupput. Arlaatigut ataasiakkaarlugit nassuiarneqarsinnaanerpat. Kimmi, qujanaq apeqqutinnut. Tassa siusinnerusukkut aamma oqaatigineqarnikuupput, kisianni isumaqarpunga aningaasaqarnermut pisortatta nassuiaateqarfigissagaa taanna. Qujanaq apeqqutinnut. Ataatsimut akisinnaavagut tamarmik apeqqutitit qanoq atuinerit isikkoqarnersut ilai 6 procentiinnaasut, ilai 15 procentiinnaasut. Dagpleje soorunami taama annikitsigisoq. Kisianni ataatsimiititaliat missingersuutai atugaallu ataatsimut misissorutsigit soorlu sociali ataani missingersuuteqarput 296 million kroner. Taavalu 234 million kroner atuisimallutik. Taavalu forbrugsprocentiat september 13-ianni 79 procentiusimasoq. Taavalu aallaqqaataani taannguatsiaq eqqaamanngilara taanerlugu kisianni qaammatikkaarlugit atuisinnaaneq 8,3 procentiusoq. Taavalu septemberi ilanngullugu 75 procent atorneqarsinnaavoq. Taava sociali ataatsimut isigigutsigu 4 procentimik massakkut atuivallaarsimapput. Taava teknikki aamma taavarput. Massakkut 93 procentimik atuisimasut driftiani. Kisiannilu atuineq qaammatikkaarlugit atuisimappata 75 procentimik annerpaamik atuisussaasimasut. Aammalu taanna sippu isimalluni. Qanorsuaq isigaluarutsigit 7 procentiinnaagaluarpat immaqaluunniit 15 procentiinnaagaluarpat immaqaluunniit 125 procent. Kisianni uani pingaarnerpaajuvoq imatut saqqummiisarneq formåli aallaavigalugit. Taakkua imaattumik temadagimi eqqartorpagut saqqummerneqarput. Taavalu massakkut missingersuutit 2025 tungaanut. Massakkut aaqqissuivugut atuinigut malillugit tulluarsarlugit isikkua. Taanna aamma genopretningsplani aamma saqqummerneqarumaarpoq. Naluara akissutitut naammannersoq. Tassa ila immaqa nangeqqilaarlugu suli aaqqissuussinerit ingerlapput. Aaqqissuussinerit konto ilaat atorneqanngitsutut isikkillit. Kontoni iluarsaasinerni suli ukiup ingerlanerani nalimmassartussaapput. Taamaakkami atorneqanngivissortutut isikkoqarnerit ilai uanga imminerlunga aamma apeqqusersornikuuara, kisianni tassa taanna nassuiaatissartarivaa, suli iluarsaasinerit ingerlapput. Kisianni ukiup naaneranit ila tassa una ataatsimut isigalugu atuivallaarnerit atuivallaannginnerillu naqqaniittut kisitsisit taakkua taakkuuniartussaapput tikkuussisut sumut killittoqarnerani. Konteringini ilaannikkut kontusarinngisaanik ilineqartoortarput, taamaalillutillu kontot ilai imaluunniit atorneqanngingajassimasut isikkoqartoortarlutik. Tassa taanna nassuiaatissartarivaa. Immaqa naluara Kimmimut nassuiaatissaq taanna paasinarnersoq. Paasinarpoq. Illuatungaatigut immaqa apeqqutaarnilaarsinnaassaaq aningaasaqarnermut pisortat oqaatigimmagu atuisimanermut 1 procentimik assut puiseqarsimasut missingersuutit eqqarsaatigalugit. Taakku 1 procent qanoq naleqarpa? Sippuisimanermut 1 procent taaneqarneq qanoq naleqartigiva aningaasanngorlugu? Arne? Ja. Kisitseqqissaannassarassuaq. Kommunit tamaat ataatsimut isigigutsigu 1 procentimik sippuineq. Kommunit tamaaviat missingersuuteqarpoq 673 millioner, 56-iunngikkuni. 656 millioner kroner. Taakkua taava 6,6 millioner kroner naleqassaaq. Taava kisianni bygdepuljemi taanna taariarakku, taanna missingersuuteqarpoq 716.400 kroner, atuisinnaallutik missingersuuteqarput. Taavalu 7.095 kroner atorneqarsimallutik. Taava taanna 1 procentimik atuisimavoq. Tassuuna konto ataani. Aningaasaqarnermut pisortaq qujanaq paasissutissiinermut, paaserusutakka paasivakka. Assut killiffitsinnut massakkut nangilaassavaa. Qujanaq. Aap, qujanaq Kim Eskiassen, taava Masaana takanna. Tassa taakkua aningaasaqarnermut pisortap saqqummiussai uagut Siumuminngaanniit aamma oqaluuserisarsimallugit tusaatissatut. Qujanaq. Aap, qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Aa, nappaasoqalit? Margrethe. Aap. Uagut taava aamma Demokraatininngaanniit oqaaseqartussarput oqaaseqartinnagu apeqquteqalaarniarpugut. Siumumut apeqquteqartoq paasilluarsinnaavarput aningaasaqarneq inissisimaneranut oqariartorneranut, procentit sumut inissisimanerat apeqquteqaateqarneranut. Taamaattorlu qitiusuminngaanniit aningaasaliissutigineqartut assersuutigalugu anlæggini 24 procenti maannakkut atorneqartoq. Konto aamma allat taakkartussagutsigit 09, 03, 03, 0-orpassuarnik kingulliaqutilik, kloakkinut tunngassutilik, 5 procentiinnarmik atuineqarpoq. Taamaattorlu aamma maannakkut inissisimanera aallaavigalugu suliassarpassuaqartoq oqariartussutigineqartartoq 5 procentimik inissisimanera uagut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiinnitsinni apeqquteqaatigivarput. Uggorigatsigit assut aningaasat taakkua aappaagussamik inissiinnarneqartartut oqariartussutigineqaraluartut, taamaattorlu suliassaasut Kommune Kujallermi utaqqisut arlaqarmata uggoralugu suliffeqarfinni aamma taakkua imissutigineqarnikuunnginnerat sumut tunngassuteqarnersut apeqquteqaatigigatsigit. Ja, isumaqarpunga teknikkimi pisortap taakkua akissutissaqarfigissanerussagai aningaasaqarnermut pisortaminngaanniit. Soorunami tulluarnerugaluarpoq taakku saqqummiussilerpata taakku imaattussallugit. Kisianni ajunngilaq, apeqqut massakkut qaqinneqartareerpoq, Simmi illit akissuteqarfigilaaruk mikrofoni ikaniittoq ikeriarlugu. Soorooq aningaasat suliffeqarfinni atorneqarsinnaagaluartut, tassami sulinermi atorneqarsinnaagaluartut soorooq atorneqanngitsoortarpat, Simmi takanna. Tassa anlæggimi takusinnaasannik tassa ukua budget inissinneqarneri arlaatigut kukkuneqarpoq ajoraluartumik. Kloakeringimut 2 million missaani missingersuusianik inissinnikuupput, taamaalilluni byggemodenimut 5 million sinneqqartut, piareersut imaat atugassatut inissisimallutik. Taanna ajuusaarutigaara uani aatsaat takusinnaanngornera uanga. Kloakkimut atugassat tamarmik atereernikuupput kisianni aamma aningaasaliissutitta ilai uteqqinnikuupput, Nukissiorfiinninngaanniit suleqatitut qanimut suliat ingerlaaqatigiinnerani aningaasaliissut taamatut ingerlammata. Tassa uagut aningaasaleeriarluta kingusinnerusukkut suliaq naammassigaangat Nukissiorfiit akiliisarpoq. Tassa byggemodenimut una qummut C8 ingerlaqqinnissaanut tassa 5 millionit piareersaatinikuuarput ukiup manna. Kisianni tassunga tunngatillugu siunnersuisartugut suliamik ingerlatsipput projekti ingerlaqqinnissaanut taanna utaqqisarivarput suliap ingerlaqqinniarnissaanut. Nukingisaarutiginikuuarput aamma taanna projekti naammasseqqullugu. Ja, Margrethe ilassutissavarput. Aap, qujanaq akissuteqaatinnut. Aningaasat uani nikingassutaalersunga ukua eqqarsaatigalugit aningaasat taava suup tungaanut inissisimasimassapput uani 7,4 sinneqarput. Taavalu teknikkeqarfimmi avatangiisinullu pisortat oqariartuutaa taava aallaavigalugu 2 million sinneqartut. Kloakering atorneqarnikut aningaasat taakkua aamma tassami atorluarneqartareersut. Taava aningaasaqarnermut pisortamut aningaasat taakkua nikingassutaat suup tungaanut takusinnaasanerigut apeqqutigerusuppara. Tassa massakkut toorsaasivugut iluamik missingersuutit inissinnissai. Taava aatsaat massakkut tusarpara aamma 5 million kroner byggemodenimut nuussivugut, taava massakkut allattoqqammerpakka suaaqqissugassaanersut taavalu teknikkimi pisortarput suleqatigalugu inissikkumaarpagut taava takuneqarsinnaaniassapput qanoq atuisimanerluta taava missingersuuteqarnersut. Yes. Naamik. Ja. Taamaalilluta qujariarta taava Demokraatit oqaaseqartussaat Simon Simonsen takanna. Ja, qujanaq, tassa uanga aamma aningaasaqarnermut pisortap saqqummiussaa soorunami tusaatissatigivagut, tassa kisianni soorunami Demokraatininngaanniit tassa pissangavoq ukiup naajartornerani aningaasatigut maannakkut inissisimanitta qanoq inerneqarumaarnissaata aamma inissinnissaata isikkoqarnissaa. Tassa ilummut akilinngitsoorsimasut allallu taakkua pisimasut, soorunami maannamut kingunerisai aammalu atuivallaarnermi ingerlatsivinni allanilu kingunerisaasut taakkua imaannaanngitsorsiortitsissaasut piffissami aggersumi uagut qularutiginngilarput aamma pissangavugut, ilummut kommuni qanoq ililluta taamatut inissinnerput aamma anigussaneripput. Oqaatigineqartutut tassa ajuusaarnaraluartumik maannamut atorfinitsitsisarnerit tassa unitsinneqarput, ilinniartitsisut amigarput, meeqqerivinni sulisut amigarput, utoqqarmiunut sulisut amigarput. Ila tamakku kingunerluutit allallu annertuut taama maannamut aqqusaarinnitsut innuttaasunut sullissinermi ulluinnarni ajorteriaataasutut taaneqarsinnaasut soorunami ilungersunartutut isigivagut aamma assut ajuusaarutigivarput qinikkat sulinitsinni maannakkut taamatut inissitseqarnera. Taamaammat suli illuatungaatigut aamma uggoralugu oqaatigissavarput tassa kinguneqartitsisoqannginnera taanna assut innuttaasut suli maannakkut oqallisigisaat illoqarfimmi aamma uagut paasiuminaatipparput. Kisianni tassa aamma uani oqaatigissavarput, apeqqutigerusuppara aamma borgmesterimut. Uagut aaqqissuusseqqinnissamut uani akuerseqataanitsinnut ilaatipparput una kassekreditsimik qaffaanissaq. Innuttaasut ulluinnarni atugarisaannik eqquivallaarnata ulluinnarni ingerlatat allallu eqqorpallaarnagit aningaasanik periarfissanik ujartuisoqarnissaa taanna akuerseqataaffiginikuugatsigit. Taassumalu suliasumut killinnera soorunami paaserusoqaarput, kissaatiginartoqigatsigu ulluinnarni innuttaasut atugarisamikkut maannakkut eqqornerlunneqarnerata annikinnerpaaffimmiitinneqarnissaa. Taamaammat paaserusunnarpoq maannakkut saaffiginnissutaasimasut taakkua naalakkersuisunut tassa kassekreditsimik qaffaanissap sumut killinnera. Aamma qaqugu malinniitilissanersoq taassuma atulerluni. Tassa pinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq aamma innuttaasut soorunami paaserusussavaat. Qanormi ukiut sinnerata tungaanut. Aamma tassami atugassarititaasut aamma suliffeqarfiit kommunip ataani ingerlasut, maannamut ingerlanerat tusallattaarlugu imaannaanngitsorsiortorujorujussuusut, sulisussaaleqineq, amigartunik sulisoqarneq, suni tamani eqquisut taanna atorfinitsitseqqusiunnaarnerlu. Naak ataatsimiinnermi ila borgmesteri oqaraluarpoq naamik piffissap sinnerani kinguneqarnavianngilaq ukiut sinneranut. Ukiut 14 qaangiutsiinnartut tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq soorunami. Allatut ajornaqaaq atorfinitsitsineq unitsinneqartariaqarpoq. Tamakku aqqusaakkagut imaannaanngitsigisut taama pissanganarpoq. Aamma isumalluarpugut maannakkut aningaasaqarnermut pisortatta atorfilittanik peqatigalugit kommunip aningaasat aaqqinneqarnissaasa tungaanut pilersaarusiaata saqqummiunneqarnissaanut, genopretningsplanip taassuma. Taanna aqqutigalugu soorunami aamma uagut naatsorsuutigigatsigit tutsuiginartumik pilersaarusioqataasinnaanissarput taanna aqqutigalugu. Imaannaanngitsukulumi inissimaneq soorunami uagut aamma Demokraatininngaanniit ajunnginnerpaamik aniorneqarnissaa suleqataaffigerusupparput, aamma peqataaffigerusupparput iliusissanik innuttaasunut eqquinnginnerpaamik suliaqarnissaq aamma aaqqissuussinissaq. Taamaammat qilanaarpugut, tullissaani ataatsimiinnissatsinni neriuppugut pisortaanerip aamma borgmesterip atorfilittanilu peqatigalugit tullissaani tassami aaqqiissutissamut siunnersuutiminik saqqummiinissaanut. Taamatut oqaaseqarluta oqariartuutigineqartut saqqummiunneqartullu tassa tusaatissatut tiguvagut aamma oqassuugut tassa pissangassuugut piffissami aggersumi aningaasatigut qanoq inissisimanissarput ukiut naanissaanut soorunami pissanganaqimmat. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik aallartissutigisariaqarpara atorfinitsitsisarnermut unitsitsineq ilinniartitsisunut, meeqqerivinnut, utoqqarmiunut minnerpaamilluunniit attuumassuteqanngilaq. Taanna naqissuserusuppara. Aamma atorfinitsitsisarnermut unitsitsineq ersarissumik oqaatigineqarpoq inatsisitigut atorfiit illersukkat taakku pineqanngillat. Taassuma saniatigut Atorfinitsitsissagaanni tassa imaappoq aatsaat pisortaanerit akuerseqqaarlutik immikkut atorfinnik pilersitsisoqarsinnaavoq. Tassa taanna erseqqissaqqaarusuppara. Taava aamma eqqaasitsissutigeqqilaassavara 2021 aallartikkatta kommunalbestyrelsip una nutaaq. Ukiut siulleq aallartittariaqarsimavugut, amigartoornissaagaluarpoq 35 millioner sinnerlugu nalilik, illuanut saatinniarlugu iliuuseqartariaqarsimavugut annertoorujussuarmik. Eqqaamassavarsi tamatta 5,5 procentinik nassaarniartariaqarsimavugut ukiut tullissaanut aningaasartuutissanik. Taamaattumik aammalu sukaterisimavugut annertoorujussuarmik taamanikkut. Taassuma kingunerisaanik ungasinngitsut 2021 regnskab matuagut 4,4 millioninik sinneqartoortut. Taamaattumik ullumikkut atugarput imaannaanngitsorujussuuvoq aap, aamma inuit tamarmik nalunngereerpaat, kisianni inuit ulluinnarni atugaannut ajortusseriaatissamik minnerpaamilluunniit suliaqarnissaq kommunalbestyrelsip siunertarinngilaa. Kassekreditsimut tunngatillugu tassa suliaq taanna ingerlavoq, aamma ilisimatitsissutigineqareernikuuvoq kassekreditsimut tunngasoq, qaammatip uuma qeqqani piareeqasussaagaluaq kisianni pissutsit assigiinngitsut suliassallu annertussusaat aallaavigalugu ajoraluartumik kinguarteqqilaartariaqarnikuuarput. Taannalu uuma qaammatip naanerani piareertussaavoq. Taannalu aallaavigalugu Naalakkersuisut piareeqqaqqissaarput tassa tigunissaa uagutsinnut qinnuteqaat. Taanna tigugunikkit sukkasuumik suliarineqarnissaa ingerlassooq. Taamaalilluta akiitsugut matuneqapallanniassammata. Ukiup sinnerani uanga aamma imminut nammineerlunga pissangavunga, inernissaa ukiup naanerani kisitsisit qanoq isikkoqarumaarnersut. Nassuerutissaavoq aningaasanik atuineq, meeqqat angerlarsimaffiit avataani aningaasanik atuinerput annertoorujorujorujussuuvoq pingaartumik ukioq manna aatsaat taama oqaluttuarisaanermut annertugisuni aningaasanik atuisariaqarnikuuvugut taakkununnga. Tamakkulu ukiuminngaanniit ukiumut pinngortuunngillat, ila ukiorpassuarni allatut ajornartumik inuiaqatigiit sannaasat taamatut isikkoqarsimanerisa kingunerini, massakkut nalaatavut imaannaanngitsorujussuit atugarivagut aningaasarparparparpassuarnik atuiffigisariaqakkagut. Taannalu ilungersunartorujorujussuuvoq, ilaatigut atornerluinerit imigassamik ikiaroornartumik atornerluinerujussuit sumiginnaanernik kinguneqartut, nunat tamakkerlugu akisinaartorujorujussuullugu ingerlaarfigivarput. Ilinniartitsisunut amigaateqarneq 20 tungaanut imaluunniit sinnerlugit ilinniartitsisunut amigaateqarnikuulluta maani massakkut Kommune Kujallermi ilinniartitsisut tallimat amigaatigineqarput. Ilinniartitsisut qujanartumik nutaat aamma tikeraartarlutillu pimmata, taamaattumik aaqqissuussinerit assigiinngitsut aallaavigalugit soorlu Narsami immikkut aaqqissuussinerminni ilinniartitsisunut amigaateqannginnerminnik oqariartuuteqarput. Taassuma saniatigut aamma oqallinnerit imaannaanngitsorujussuit illoqarfimmi pipput, taakkulu ilungersunartorujorujussuupput ilaatigut atuarfiit qanoq ajortigineranut oqallinnerit erloqinartorujussuit ingerlapput. Taakku pillugit, tamakku pillugit ullaaq piumasaqaateqarpunga ataatsimiititsinerit paasititsiniaanerit ingerlasariaqartut annertuut, iluatsitsit puigortuaannarparput. Ajortortai eqqartuleraangatsigit. Taannalu peqqinnanngilaq kommunitsinnut. Orninneqarnissatsinnut ajortortaannaat eqqartortaratsigit torrallataanngilaq. Aamma isumaqarpunga uagut kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortatut pitsaasortaanik eqqartuisarnissatsinnut aamma periarfissamik atuisartariaqartugut assigiinngitsutigut. Taamaammat qujanaq oqaaseqaatissinnut aamma tassa neriuppugut ukiup naajartorneranut uku aningaasat killiffipput, massakkut aaqqissuussineq suli ingerlavoq, suli toqorsaasineq ingerlavoq, aprilimi paasisaqarnitsinninngaanniit suut tamarmik mumerujussuarnikuupput, taamaattumik imaannaanngitsorujussuarmik aqqusaagaqarpugut, kikkunnut tamanut tassami sunniivoq. Kisianni inatsisit malillugu sulisussaagatta inatsisit malillugit suliassagut suliarissavagut aamma sulisoqarnerup tungaatigut inatsisit malillugit sulisut amerlassusilerneqarnissaat taakkua sanioqquttussaanngilagut. Taamaattumik ilinniartitsisut meeqqerivinni sulisut, utoqqaat illuinni sulisut, inittaqartitsissaavoq aningaasassaqartittussaallugillu. Kisianni sulisussaaleqisarneq nuna tamakkerlugu aamma ajornartorsiutaavoq, uagut kisitsit aqqusaanngilarput. Taamaammat avannaata tungaani atigaasorujussuanngorsimasoq nunani allaninngaanniit sulisussarsiortarneq uagut aamma taanna tikittariaqalertussaassavarput, allatut ajornaqimmat, ilagut amigaratta, amigalersimagatta, suliffiit tamaasa inittalersornissaannut. Taamaammat neriuqaanga uanga imminerlunga aamma ukiut tulliini eqqissinnarnerusumik suliffiit inittalersorlugillu sulisunut toqqissinnarnerusut angiartuaalerimaaripput. Kisianni qaammamminngaanniit qaammammut taakku imaaliinnarlugit tikinniarnissaat ajornakusuulaartorujussuuvoq. Simon Simonsen nappaaqippoq takanna. Qujanaq Kirstininnut, tassa soorunami tusaatissatsigissavat. Kisianni aamma erseqqissaatigissavara ukiut ingerlanerini. Tassa. Uanga qinigaaffiup arfinilissaa ilaavunga. Ukiut ingerlanerini qasseriarluta ingerlatsivinni tamaavimmik 5-6 procentimik sipaartitsisarnikuuvugut. Ukiut sinnissaanut. Aatsaat 21 pinngilaq. Uanga aamma siuttuugallaratta aamma uanga borgmesterigallarama taamaaliortarnikooqaagut. Annakkumalluta ilaa ukiut ingerlaqqinnissaanut. Uani allarujorujussuupput taakkua, tamakkua ilanngussorneqarsinnaanngillat. Taavalu uani aamma oqaatigissavara, tassa tusagassiuutinut nalunaarutit atuarneranni tassa taakku allassimasut. Uanga tassa taanna aallaavigalugu eqqaavakka taakkua atorfinitsitsinermut unitsitsinerit. Tusagassiuutini taama allaqqavoq. Meeqqerivinni utoqqarmiuni atuarfimmilu ilinniartitsisut tassa unitsinneqarput. Tusagassiuutini taama allaqqasoq uanga taanna atuarakku taamaalillugu tassa. Taamaalillugu tusaatitassami. Saqqummiippara. Saqqummiunneqarnikuunera taamaammat. Ja, tassa paatsuuineruvoq taanna, taanna ersarittorujussuarmik aamma kommunip quppersagaani allaqqavoq taakku pineqanngitsut. Nappaasut tulleriiaalaassuakka, siulliulluni Pipaluk Larsen Jakobsen, taava Margrethe Thorup Andersen. Qujan. Siumut oqariartuutit taanna kommunip nittartagaani erseqqaarussumik atorfinitsivigisinnaasut saqqummisut tamaavimmik allaqqapput, ilinniartitsisussarsiortut, meeqqerivimmi sulisussarsiortut, tamarmik erseqqaarereerpoq. Sulisussarsiorneq ingerlaannavippoq aamma tusagassiuutini saqqummiunneqarmata qulequtserneqarneq taanna paatsoornarsinnaavoq, kisianni atuaraanni taamatut allaqqasoqanngilaq. Aamma kommunip nittartagaani erseqqaarussumik allaqqareerpoq. Qujan. Ja, erseqqissaaneq. Taava Margrethe Thorup Andersen takanna. Borgmesterip kingorna oqaaseqarnerani oqaaseqarfigilaarniarlugu. Ataatsimiititaliani ilaasortaasugut, assigiinngisitaartunik ilaasortaaffeqarpugut, missingersuusiortarpugut ukiumut atugissatsinnik. Taava ilisimaarivarput kommunitut pisussaaffii arlaqartut pisussaaffigigigut inatsisit malillugit. Taamaattorli upernariaanni maannakkut pisut aallaavigalugit marloqiusatut inissisimapput, imaappoq akileraartarnermut akiitsut tunngavigalugit taamatut inissisimasoqarpoq. Taamaattorli aamma missingersuusiat uagut akuerereernikuusagut aallaavigalugit inunnut isumaginnittoqarfik maannakkut immikkut, qanoruna, missingersuutitik aallaaviginagit sulineq ingerlasimavoq. Taava taakkua missingersuutinik ajutusoornitsinni maannakkut kalluaanerit annertuut pipput. Imaanngitsoq inunnut isumaginnittoqarfiit, atuarfeqarfiit, meeqqeriveqarfiit, kommunimut tamarmut maannakkut inissisimanera ilungersunartorujussuartut inissisimavoq. Taava Siumup oqarneratut piffinnik assigiinngisitaartunik taamatut inissisimasoqartarpoq, maannakkulli immikkuullaritsumik inissisimanerput ilungersuanartorujussuuvoq nalullugu siunissami qanoq annertutigisumik sippuillutik atuinissatsinnik. Taamatuttaarlu aamma Siumup oqariartorneratulli uagut kommunalbestyrelsimi kassekreditsimik qaffaanissatsinnik kissaatiginikuusimavarput umigassaqarattami sipaarniarfigineqartoqassanngitsoq aamma. Taamaattoq taanna aalajangiisimareernikooriarlugu kingorna aalajangiisoqarnikuuvoq sipaarniartoqalissasoq aamma annertuumik. Paasilluarsinnaasorujussuuara sipaarniartariaqartoq atuivallaarsimaneqarneq, kinguneqartinnikuunngitsoq aamma pillugu maannakkut taamatut inissisimagatta. Taamaammat ilungersunarpoq assut, qinikkatut aamma paasilluarsinnaavakka atorfilitta tungaatigut aamma inissisimaneq, ulappupput, taamaattorli ilungersunarpoq killiffipput. Tassa taamaappoq. Killiffipput tamaavitta ilisimaarivarput aallaqqaataaniillugu. Assigiimmik ilisimasaqarpugut. Taamaattumik isumaqarpunga aamma tassa akisussaaffik tamatta tiguvarput. Akisussaaqataalluta tamatta aaqqinniarnissaa suliarivarput. Massakkut uuma pisimasup ajornartorsiutit qiterpiarivaa Vinformatikkip systemip nutaap atulernerani ilisimaarinninneq, systemimik atuisinnaasimannginneq iluamik ingerlasimanngimmat. Taassuma kinguneranik kontut iluarsaatarialerujussuit paasineqarput. Qujanartumik uanga manna tikillugu qujasaqaanga, pisortaaneq ukiut marluk matuma siornatigut alloriarnissamik aalajangersimammat avataaninngaanniit ikiortariaqartugut. Eqqarsarnarpoq ullumikkut killiffitsinni uanga ilaatigoriarlunga suli eqqarsaatigisarpara. Pisortaaneq alloriartitsisimanngikkaluarpat taamanikkut, sunami ullumikkut ilisimasimassagaluarparput. Sumut killissimassagaluarpugut. Nammineerluta iliuuseqarnitsigut, nammineerluta misissuititsilernitsigut avataaninngaanniit ikiortissanik ikiortissarsiorluta, aarni sulilertinneratigut ukioq, massakkut pissutsit ilisimaarisavut ilisimalerparput. Taamaammat qinigaaffiup tullia tikitsinnagu aaqqitassat aaqqinneqarsimanissaat uanga neriorsuutigissavara taanna. Qinigaasussat tullissai nangitaqassapput tutsuiginartunik kisitsisinik kontunik torersarsimasunik. Taanna uanga ilungersorlunga angineqarnissaa taanna tikitserlugu ilungersissuunga. Taamaattumik qujanaqaaq tamattaalluta ikioqatigiiffigisimagatsigit killiffipput aamma iluarsaasinissatsinni, iluarsaasiniarnitsinni peqatigiiffaarilluta, killiffipput massakkut killipparput. Tassa Naalakkersuisut aamma tatiginninnerat uanga maligereerpara paasereerlugulu taamaattumik upperivaatigut ilungersorluta iliuuseqarniarsarisugut. Taamaammat ukiut naaneranut pissanganarimaarpoq kisitsisit qanoq ikkumaarnersut. Aammalu uku tulliuttut imaatit, regnskabit 21 piareereerput, 22, 23 taakku ukioq manna neriuppunga aamma tassa piareerlugit naammassiumaaripput. Taamaattumik, taamaalilluta upernassamut kikkunnuugaluarnerput nerriviit tunniussassarput torersarsimallugu tunniunniarumaaratsigu. Yes, Simon. Qujanaq, tassa siullermik oqassuunga, ja, paasivara atuffarlulaarsimagakku naggasiornera ilanngunnerlussimagakku atuarnerani. Kisianni paasivara. Aamma taanna ileqquuvoq, aamma taanna nalunngilara ukiut siuliini ingerlattarparput taamatut, tassa atorfinitsitsinerup unitsinneqaraangat soorunami. Inatsisitigut allassimasut pisussaaffiit taakkua tamarmik eqqarneqannginnissaat tassa taanna ilaasartoq. Oqaaseq ataaseq kingulleq. Immaqa atuarninni tuaviornermi paasinngitsoorsimagakku. Kisianni tassa qujanaq aamma oqassuunga tassa suleqataanissatsinnut aamma uanga qilanaarpugut. Ukiut sinneraat naanissaat pitsaanerpaamik inerneqarnissaa kissaatigalugu. Innuttaasut ulluinnarni sullinneqarnerat aamma minnerpaamik eqqarneqarnissaa taanna peqataaffigerusoqigatsigit. Neriuppugullu taakku kassekredit erniinnaq inissikkumaartut. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq MP sorliusimassanerpoq Nalertalimminngaanniit takanna. Kimmi. Kimmi takanna. Naatsoruna, innuttaasut aamma suliffeqarfiit akiliutinut tunngasunut iserfigilaarniarlugu nikingassutaasut uani. Nalunngilara Kommune Kujalleq nammineerluni aningaasatigut ilaatigut arlaannik iluarsartuussinermi immaqaluunniit inigisamut akiliutigineqartartut attartuisut akiligassaraluit kommuni nammineerluni akilertariaqartariaqarpoq. Isumagisariaqartariaqarpoq akiit akilerneqartarneri. Taamatut ingerlatsinermi innuttaasut siumut aallariarnissaanni sulisunnersaanissamut aamma nammineq piginnaanngornissamik aallariartitsinermi ingerlariaqqiffissaq aamma taakkua nalunngilara ukkatarineqartut, taamaattorli massakkut Majoriaqarfik qiviaannaraanni taanna assersuutigalugu aningaasartuutaat massakkut 99 procent angareerpaa. Naluara tamakkiisumik taakkununnga tunngassuteqarnersoq, kisianni ukiup naanissaanut aamma sippuunissaa qularnanngilaq. Taamaattorli nalunngilarput ukiorpaaluit qinersiviit siulianili meeqqanik akilersuutit qanoq taasarpaat underholdningsbidrag. Allannguiaallutik 64 million, 60, 65 million eqqaaniit piaannaavittarput. Taamaattoq oqaatigineqartaraluarluni tamakku akiuuteqarput taakku akilersinnaarneqarnissaat ingerlanneqassasoq. Taava Piffiit kingullerni paasinikuuarput aamma akiliutitsiniartarnermi innuttaasut aamma nalaataqartalersimasut. Kommune Kujallermi una akiliutitsiniartarnermut tunngatillugu massakkumut qiviaraanni 173 million angareerpaa, ila hovedtaliga eqqarsaatigissagaanni. Akiliutitsiniartarnermut tunngatillugu ingerlareersut nalunngikkaluarparput, imaluunniit ingerlarsornerat nalunngilarput. Arlaatigut iliuuseqarneq pitsanngorsarneratigut kommuninut akiutigineqartut misissuiffigineqarnerat ingerlanneqarsinnaannginnerluni. Ukumi akiutigineqartut millionerparparpassuupput. Saniatigut nammineerluni Kommune Kujalliup nammineq aamma innuttaasut akiligassaagaluarluni nammineq akilersuinerat arlaatigut mumisinneqarsinnaannginnami. Naluara kimut apeqqut taanna akineqassanersoq, kisianni isumaqarpunga utikkajaarfigineqartut taakkua bidragimut tunngasut allannguiaallutik nikiaannarata allanngorsittariaqartut piginnaanngorsaannik arlatigulluunniit sulisussanngortussaannermi ilaqutariit aallarteriarnerani immaqa tamakkulluunniit aamma appartinneqarsinnaagaluartoq sukkanngikkaluamik. Tanaannaruna. Aap, tassa apeqqut takusoorujorujussuaq naatsunnguamik akeriaraluassavara. Tassa akiliisitsiniartarneq Namminersornerullutik Oqartussat ataaniippoq. Kommunit qanga akiliisitsiniartartuunikuusut taanna ajoraluartumik tassa qitiusunngorsaarneqarnikuuvoq. Maani Kujataani Qaqortumi issiasoqarpoq. Taamaattumik taakkuupput tamakkuninnga akiitsunik akiliisitsiniartartussaasut. Ukiuni arlalissuasunni siulima immaqa arlariit saaffiginnissutigisarnikuuaat, uanga aamma saaffiginnissutiginikuuara Naalakkersuisunut. Kisianni tassa taassuma qitiusuminngaanniit kommuni utertinniarnissaa aamma suliaq imaannaanngissimanermik Naalakkersuisuniippoq suli. Taamaattumik ajuusaarneraluartumik qanittukkut ilimaginngilara arlaannik alloriartoqarnissaa. Akiitsut qaffakkiartuinnavipput taanna ilumoorpoq. Taannalu akiitsut affaannannguiliiniit ila maani taakku underholdsbidragit imaluunniit meeqqanik akilersuutit ilanngutinngikkaluarlugilluunniit uagut nammineq kommunimuinnaq akiitsut affaannannguiluunniit isertissinnaasuugutsigit ila sunorujussuaq atorsinnaagaluarparput taakku aningaasat. Kisianni tassa ajoraluartumik pissutsit piviusut taamaanngillat. Kisianni massakkut aningaasaqarnitsinni aaqqissuusseqqinnermi aamma taakku ilanngullugit akiitsunik qanoq ililluta akiligassalinnik eqqaasitseqqittarnerit e-Boks atorlugu ilusinitsikkiartoqqitsissaavarput annertunerusumillu neriuppunga taakku isaatitsinermi aamma siunissami kinguneqalerumaartut. Kisianni tassa qanitsumi akiliisitsiniartarfik kommuninut utertinneqarnissaa ilimagivallaanngilara. Yes, allanik nappaasoqanngimmat taamaalilluta immikkoortoq to sivikinnerpaamik oqallisigiuk, nappaasoqaqqippoq, Nanortalimminngaanniit taama kinami. Akissutinni qujaniarlunga imaallaat aamma nassuiaatilaarlugu paasivarput imaattoq aamma eqqarsaatigivakka uanga innuttaasut massakkut tusarnaaratik malinnaasut aamma ingerlasoqarnera paasiniassammassuk. Qujanartumik nassuiaatimik. Aap, ajunngilaq, qujanaq. Taamaalillutit immikkoortut aappaat tassa tamatta tusaatissatik tiguarput. Immikkoortut pingajuanut ingerlaqqissuugut. Tassalu aalajangiiffigisassaq. Tassa kukkunersiuinermik isumaqatigiissummik sivitsuineq. Tassa siusinnerusukkut kommuni Deloittemik suleqateqaleraluarpoq, taannalu unitsipparput 2022-mi BDO-llu aallartipparput suleqatiginerat. Taannalu iluarisimaarivarput tamatta. Taamaalilluta massakkut sivitsuinissaq isumaqatigiissummik 2022-mi imaattornikuusarput ukiunik marlunnik sivitsoqqinnissaa innersuussutigineqarpoq. Taamaalillunga apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni, siullerpaalluni nappaavoq Margrethe. Takanna. Demokraatinut aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami akuerseqataareerluta oqaaseqaatigisimasavut attatiinnarlugu maani kommunalbestyrelsimi akuersissutigivarput kukkunersiuinermik isumaqatigiissumik sivitsuinissaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Asmus Hansen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma isumaqatigiissut ukiuni marlunni sivitsorneqarnissaa akuerivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Nanortalimmi, soorlu pinerpoq. Kimmi. Uanga aamma taamaattuttaaq kukkunersiuinermik isumaqatigiissut ukiuni marlunni sivitsorneqarnissaanut Siumumi akueraarput. Qujanaq, tamassinnut tassa tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortut sisamaanut ingerlaqqissuugut, tassalu pilersaarusiornissamut periusissiaq Kommune Kujallermi 23-minngaanniit 27-mut. Tassa inatsimmi maligassaqarluta aamma suliaqartartussaavugut pilersaarusiornermi, tassa ajuusaarutigalugu oqaatigissavara una siorna ukiup naanerani piareeqasissaagaluaq ajoraluartumik sulisoqarnikkut sulisussaaleqinitsigullu kinguarsarneqartariaqartorusimavoq, taamaammat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami qaqinneqarmat, suliarineqarmat apeqqutigigaluarpara ukiui 2023-minngaanniit 27-mut atuutussatut oqaatigissaneripput. Allaqqanera 2024 27-mut allaqqaneqarsunngortissanerup kisianni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq tamarmiusup taamatut isikkoqartillugu akuersissutigineqarnissaa innersuussutigivaa. Pissutigalugu una imaannginnami sanaaq, tassami pilersaarusiornermi suliaq imaannginnami taamatut isikkoqalerini tassa taamatoqqissaq isikkoqassasoq. Taamaattumik qinersivimmut nutaami qinigaasussat tulliisa allatut suliarerusukkunikku imaluunniit ilassaqartikkunikkit taanna suliarisinnaammassuk. Taamaalillugu innersuussutigivarput massakkut taamatut isikkoqartilluni kommunalbestyrelsiminngaanniit aalajangiiffigineqassasoq. Taamaalillunga apeqqutigissavara oqaaseqartussat, siulliulluni oqaaseqassaaq Angutitsiaq Isbosethsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Angutitsiaq, nipeqanngilatit? Nipeqarpa? Nippappoq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit pilersaarusiornermut periusissiaq taama isikkoqartillugu akuerivarput. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Qujanaq, uanga aamma tassa Demokraatininngaanniit iluarivarput maannakkut taassuma kiisami piareerneqarnera, borgmesterip oqarneratut tassa siorna akinnili akuersissutigineqartussaagaluarpoq. Aamma saqqummiunneqarnerani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami oqalliseqataavugut, aamma inuussutissarsiornermut ingerlatallit ISG-lu aamma apeqquteqaateqarfigivarput qanoq annertugisumik peqataatinneqarsimanera soorunami. Tassa Demokraatininngaanniit pingaartukuluuttut isigivarput taamatut kommunip pilersaarusiorfigineqarnerani tamakkiisumik inuussutissarsiortut qanimut suleqatigineqarnissaat. Taannalu paasivarput ISG peqataanermi tusarniaaffigineqarnermigut peqataasimanera aammalu inuussutissarsiortut ingerlatsiviit allallu aamma tusarniaavigineqarsimanerat tassani paasissutissiineqarmat soorunami naammagisimaarparput. Aamma neriuqaagut uuma pilersinneqartup naqiterneqarluni saqqummiunneqareerini imaluunniit digitalikkut ugguuna saqqummiunneqareerini inuussutissarsiortunut aamma saqqummiunneqaqqinnissaa immaqa inuussutissarsiortuni sulialinnut kommunip iluani aammalu kommuneplanlæggerip pisortaata immaqa saqqummiissinissaa inuussutissarsiortunut neriuppunga taanna aqqutissiineqassasoq taamaasilluni inuussutissarsiortut peqataatinneqarnermik misigisimanissaat qulakkeerneqarnissaat taanna soorunami uagut Demokraatininngaanniit soqutigeqigatsigit. Taamaammat neriuppunga taanna taamaasillugu saqqummiunneqarumaassasoq piffissami aamma ungasorujussuanngitsumi. Taamatut oqaaseqarluta uagut aamma taama iliseqarluni saqqummiunneqarnissaanut akuerseqataavugut. Qujanarlu naammassinnikkasik kiisami. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Nanortalimmi soorlu pinerpoq. Masaana? Takanna. Ja, aamma uagut Siumuminngaanniit akuerseqataavugut tassunga tunngatillugu qanoq. Qujanaq tamassinnut, taamaalilluta immikkoortoq, immikkoortut sisamaat aamma tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortut tallimanik ingerlaqqissuugut. Tassalu Aarhusvejimi inissiat. Tassa Aarhusvejimi kommunip inissiaatai arlalissuit taakaniipput aamma ilai sulisunut ineqarfigineqartut ilai vakantitut inigineqartut. Paasinarsisimavoq ukiualummut, tassami peqatigiiffiit ingerlasimannginnerata kingunerisaanik qularnanngitsumik paasinarsisimavoq ajoraluartumik ineqartut ilaatigut aserfallatsaaliinermut aningaasartuutinut akiliisinneqartarsimanngitsut. Soorunalimi taanna immikkoortitsinerummat teknikkimi immikkoortortaqarfipput suliaqarpoq. Taakkulu suliaat aallaavigalugu teknikkimi akiliisalernissaanut suliamik suliaqartoqarpoq. Taakkulu inernerat tassa aallaavigalugu teknikkimi ataatsimiititaliap tamarmiusup akuersissutigisaa aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap tamarmiusup akuersissutigisaa massakkut kommunalbestyrelsimi suliarissallugu killippugut. Soorunalimi kommuni inuutigineri peqqutigalugit akikinnerusumik ineqartoqassanngimmat assigiimmik tamarmik akiliisoqarnissaa tikinneqartariaqarmat taamaalilluta taanna suliassasumik killipparput. Siulliulluni oqaaseqassaaq Lars-Erik Henningsen, takanna. Qujanaq, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit una suliaq ataatsimiititaliami akuersissutigineqarsimasoq aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuersilluta nalunaarpugut. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Nanortalimmi sorliinerpoq. Ja, Kimmi. Kimmi, takanna. Ja, uanga Siumumi qulequtarineqartoq taanna akueraarpoq. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Karen Marie Kyed Frederiksen, Demokraatit, takanna. Qujanaq, suagittaaq Demokraatininngaanniit tapereqqaneqassunga akuerivarput. Qujanaq tamassinnut. Taamaalilluni aamma tamanit akuersissutigineqarpoq immikkoortut tallimaat. Immikkoortut arfernganut ingerlaqqissuugut, tassalu kommunip inissiaataanik akiliutigisartakkamik 3 procentimik qaffanneqarnissaanut inassuteqaat INI A/S-imiit. Taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqarami amerlanerussuteqartunik itigartitsissutigineqarpoq, inassuteqaatillu ilaa akuersissutigineqarluni tassa imannak paasillugu kommunip kapitalafkastinik aningaasanik tigusartagarinikuusai, ukiumut assigiinngitsuusartut, 4 million, 7 million akornanniittartut. Taakkunannganinngaanniit aningaasat akitsuinissaagaluamut atorneqartussat tiguneqassasoq tassa 1.155.000 sinnillit. Taamaalilluni 3 procentimik akitsuinissaagaluaq ukioq manna pinngitsoortinneqassasoq. Tassunga atatillugu oqaatigissavara, suliaq massakkut aallartitsisoqareerpoq, siunissami Kommune Kujallermi inigisat assigiiaarnerusumik akeqalernissaat tikitserlugu suliaqassasugut. Tassa imaakkami inissiat ilaat akisunerujorujussuupput angussitsiminni naleqqiullugit pingaartumik Narsamiitit. Taamaalilluta kommunitsinni innuttavut assigiinngitsorujussuarnik atugassaqartinneqarput. Taamaattumik taassuma suliap innuttaasunut pitsaanerpaamik amerlanerpaanullu sunniuteqarnissaa kissaatigalugu kommunalbestyrelsimut massakkut qaqipparput. Tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap amerlanerussuteqarluartup kissaatigisaa aallaavigalugu innersuussutigineqarpoq, akitsivineq 3 procentimik ukioq manna pinnani, kapitalafkastiminngaanniit, INI A/S tigisassaaninngaanniit ilanngaatigalugu, taamaalilluni matusserneqassasoq taanna aningaasat taama amerlatigisut. Taamaalillunga apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni siulliulluni oqaaseqassaaq Sofia Olsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq. Tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilassuteqaataa una inissiat 3 procentimik akitsinnginnissamut kapitalafkastiminngaanniit tiguneqarnissaa uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit nuannaarutigalugu akueraarput, taperserparput. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq. Taama, nappaaseqanngilaq. Tullinnguulluni Nanortalimminngaanniit soorlu nappaalerpoq. Masaana. Masaana, takanna. Uanga aamma Siumuminngaanniit taanna eqqartoreerlugu taavalu ataatsimiititaliami aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami eqqartuiffigeqatigereerlugu innuttaasut annerusumik akiligassaqalinnginnissaat kissaatigalugu kapitalafgiftiminngaanniit taanna pineqarnissaa Siumuminngaanniit innassutiginikuusarput Siumumi taanna aalajangiussimavarput. Qujanaq. Qujanaq. Taamaalilluni tullinnguuppoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Borgmesteri aamma ilisimatitsinni qujanaq. Kingullermik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiinnitsinni eqqaanikuuarput INI A/S-imi ataatsimeeqateqarnikuunerput siorna malitsigaanni kommuninut akiliitigineqartartut taakku assigiinngisitaarneri nassuiaasersorneqarluassasut. Tassani paasivarput aamma kommunerujussuup kattussuunerisa kingorna annermik Narsami akiliutigineqartartut annertunerisimasut. Taannalu nalimmassarnissaa oqariartuutigigakku qujanaq. Taava Demokraatini aalajangiiffigisassat ilalerparput erseqqissaatigissavarput qaffaasut kapitalafkastimik ilanngaatigineqassanissaa akuersissutigigatsigu. Qujanakkuutit tamassi. Taamaalilluta tassa oqaatigisinnaavarput Kommune Kujallermi ukioq manna inissianik qaffaasoqassanngimmat. Immikkoortup tulliani tassa arfineq-aappaanut ingerlaqqissuugut, tassalu Anders Olsenip aalajangiiffigisassatut siunnersuutigisaa. Tassalu Nanortallip nammineq kommuninngornissaanut innuttaasut taasitinneqanngikkaluarlutik Naalakkersuisut aalajangiinissaannut siunnersuut. Tassa taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqarmat ataatsimiititaliami ilaasortanit tamanit taperserneqarpoq. Taamaakkaluartoq Anders Olsen siunnersuuteqartoq qinnuigissavara nassuiaateqarpullu itisileeqqullugu uunga siunnersuummut. Anders, takanna. Qujanaq, nipiajunngilaq. Ilaana. Aa, okay, qujanaq. Tassa taamatut siunnersuuteqartariaqalernini immaqa tunngaviit arlariilaartutut taaneqarsinnaapput, kisianni naatsumik oqaatigalugu tassa aamma qulequtaq taanna sammillualaarnikuuarput ukiorli upernariartorneranullu taavalu 14. februari ukioq manna kommunalbestyrelsip isumaqatigiittoq tassa aalajangerpugut innuttaasut taasitinneqarnissaannut qulequttamut tassani tunngatillugu isumagineqassasoq, kisianni tamanna suli pinngilaq. Isumaqarpunga tunngavilersuutinik aamma taanna pingaarnertut ersersitara tassa innuttaasut atsiornermikkut tunniussaqarnermikkullu takutitaat qinersisinnaasunik 70 procent missarpiaa Nanortalimmiit nunaqarfimmiortaasalu atsiornerat, tassa taanna isumaqarpunga oqariartorneq paatsoorneqarsinnaananilu ersarissooreersoq, taamaammat Aamma soorunami Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi qinikkatut inissisimanera aamma soorunami ataqqillugu aammalu aningaasaqarnikkut pissutsit massakkut atigiassarititaasut eqqarsaatigalugit akisussaaqataarusullunga. Una aamma tagginneqareernikuummat innuttaasut taasitinneqassagaluarinik aningaasarpassuarnik aamma soorunami naleqartissaasammat. Taakkua aqqutiginngikkaluarlugit toqqaannartumik innuttaasut piumasaqarnerat oqariartuuteqarnerallu taanna annertooq eqqarsaatigalugu isumaqarpunga kommunalbestyrelsimi aalajangersinnaasariaqartugut suliap naalakkersuisunut ingerlateqqitassanngorlugu ingerlanissaa isumaqatigiiffigisinnaasagipput. Taamaasilluni aamma naalakkersuisut maannakkut assersuutigalugu nunatsinni innuttaasut tamarmik kommunimi sullinneqarnermik, kiffartuunneqarnermik naammagisimaariinninneranut tunngatillugu suliap qanittukkut naammassineqarluni Inatsisartuni agguaanneqartup ersersereermagit, kommunit ataasiakkaat immikkut taakkartinngikkaluarlugit innuttaasut kommunimiit kiffartuunneqarnerminnit naammagisimaariinninnginnerat annertuumik ersersinneqareersoq. Soorunami kiffartuussisuit assigiinngitsut pitsaanerusumik naliliiffigineqarnera piugaluarpoq kisianni assiliaq ataatsimut isigalugu isumaqarpunga nuna tamakkerlugu kommunit aaqqissuuteqqinneqarnissaannut, kommunit agguarnerisa aaqqissuuteqqinneqarnissaannut sulineq naalakkersuisut maani atuuttut aammalu neriuppunga naalakkersuisunngortussat taanna immikkut suliaralugu pisussaaffittut tigusariaqalissagaat taassuma nalunaarusiap soorunami innuttaasunit naqissuserneqarlunilusooq pissartanngortoq taanna ersersitsinera eqqarsaatigalugu. Taamaattumik isumaqarpunga naak immaqa Nanortalimmiit nunaqarfimmiortaasalu taasitinneqarnissaannut suliaq pissanganarluni qanoq inerneqarsinnaaneranik pisortatigoortumik soqutiginarsinnaagaluartoq isumaqarpunga atsiornernik tunniussaqarsimasut taama amerlatigitillugit piumasaqaat kissaallu ersarereersoq taamaammat maannakkut siunnersuuteqarpunga immikkut taasititsisaqanngikkaluarluni suliap naalakkersuisunut suliaaqqinneqarnissaanut Kommune Kujallerminngaanniit suliakkiissuteqarnissarput aqqutissat pitsaanerusutut isumaqarfigiga. Uanimi aamma kommunit uagut nammineerluta kommunit aggoqqinnissaannut arlaatigut suliaqartoqassappat toqqaannartumik sunniuteqarsinnaannginnerput eqqarsaatigivara. Tamanna Inatsisartuni naalakkersuisunilu suliassaasussaasutut naammassineqartussaasutullu aamma inissisimareernera eqqarsaatigalugu. Tassa taamatut naatukullammik siunnersuutiga taamatut tunngavilersorlugu taamaasillunga. Ja, aalajangigassaq ilissinnut tunniuppara pissanganassavarput qanoq oqariartuuteqassanerlusi. Aap, qujanaq Anders Olsen. Tassa ilumoorpoq, ukiaq februaarimi aalajangigarput, aalajangikkatta taassuma imaluunniit pinngitsoornerani tassa pissutaavoq misissueqqissaateqassappat revisorininngaanniit kisitsisit piviusut pigineqaqqaartussaapput, tassa regnskabit 21, 22, 23 mateqqaartariaqarput. Taakku aallaavigalugit misissuinerit ingerlattussaagamikkit. Taakkulu ukiup naanerani aatsaat matuppata misissuineq aallartissagaluarpat tassa ukiumi nutaami. Aamma naatsorsuutigaara qaammatit marluk pingasut atussallugu misissuinerminnut. Taamaalilluta qinersiviit tikivissavarput. Illuatigullu nalunngilarput illit oqareernitut naalakkersuisut suliamik ingerlataqalereerput aamma massakkut PKK-nertinni borgmesterip piumasaqarfigivavut aningaasatigut kingunissaat tamaasa ilanngullugit misissoqqissaarneqassasut. Taamaammat isumaqarpunga una siunnersuut eqqarsaatigilluagaasoq taamaalilluta uagut kinguarsaqqinnatta aamma Nanortalimmiit atsernerit amerlareermata kinguarsaqqinnatta naalakkersuisunut suliaq taamaalilluta ingerlateqqissinnaasallugu. Tassami aalajangiiffigineqareerpoq. Taamaalillunga apeqqutigissavara oqaaseqartussat, siulliulluni oqaaseqassaaq Pipaluk Larsen Jakobsen. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuersissutigivarput. Aap, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. siunnersuuteqartumut taavalu oqaaseqaataanut paasiuminartumut. Kommunit kattussuuneri 2009 pipput. Kattussuunerisalu kingorna qitiusuminngaanniit akisussaaffinnut assigiinngisitaartunik kommuninik tunniussuisartussaagaluarnerit kingornani maannakkut ajoraluartumik Kommuneqarfik Sermersooq annertunerpaamik inittaqarpoq. 24.000 sinnerlugit ineqarpoq. Kommunit tamarmik isiginiassagaanni innuttaat ikiligaluttuinnarput. Akisussaaffiit arlallit aktieselskabit qitiusumik inissisimanerat aamma unammillernartorujussuupput, taamaammat atugassarititaasut sineriammi ilungersunartorujussuusinnaasut aamma ersersiinnarpaa una. Arnarsip nammineq oqarneratulli Kommune Kujallermi taanna kisimi kissaatigineqanngilaq, sineriammilu kommunit arlallit, illoqarfiit arlallit aamma taamatut inissisimapput. Ukua aalajangerneqartareersimasut 2009-mi attatiinnarneqarsimasuuppata assiliaq allatorujussuaq immaqa inissisimasinnaagaluartoq takorloornarpoq. Uggornartumillu taakku pisimannginnerisa kingorna maanna ima killissimavugut, kommunit inikilligaluttuinnarluta maannakkullu aalajangiiffigivarput, ilalerparput Arnarsip noqqaasitaa uagut kommunalbestyrelsimi aalajangersinnaanngilarput kommunitut avinnissarput, taamaattorli Inatsisartuni taanna kisima pisinnaavoq. Taamaammat ingerlateqqinnissaa Demokraatininngaanniit akuersissutigivarput. Qujanaq Demokraatinut, taavalu Nanortalimminngaanniit sorliinerpoq takanna. Mannarsi. Mannarsi takanna. Ja, tassa aamma tassa paasisarinikuuarput. Qangali taamani Naalakkersuisut taamatut kommunerujussuanngortitsinartik ajuusaarnaqisumik kukkunarminnik aamma eqqartaanikuupput. Taamaattumik aamma uagut Siumuminngaanniit maanngaanniit eqqartuinitsinni aamma ufforinngitsuunngilarput. Sooq Nanortalimmi immikkut taasitinneqarnissaa kinguarsagaasimanersoq. Taamaattumik tamakkua eqqartoraarlugit Siumumi aamma uagut akueraarput. Aap, qujanaq, tassa nassuiaatigereerneratut kinguarsarniaannarluta kinguarsarsimanngilagut, tassalu paasissutissat taakku pigisariaqarsimasavut utaqqisimagaluarparput, kisianni tassa utaqqinata massakkut alloriarpugut. Qujanaq tamassi akuersigassi, taamaalilluni una tamanit akuersissutigineqarpoq. Anders, naggataatigut arlaannik oqaasissaqarpit? Ja, tassa soorunami qujanaqaaq siunnersuutima tamanit taperserneqarneranut, taava soorunami suleriaqqinnissaq pissanganassaaq, uani Naalakkersuisut qanoq suleriaqqinnissaat aamma suli qanoq erseqqissutigisumik suleriaqqinnissamut oqariartuuteqanngimmata, naak uani nalunaarusiat assigiinngitsut pereeraluartut. Kisianni tassa uanga siunnersuuteqartutut immaqa kissaatigisinnaasara uani uagut kommunalbestyrelsi taamatut naalakkersuisunut imissuteqarnissaanut angussaqarnissatta oqaasertaasa qanoq iluseqarsinnaaneranik suliaq immaqa ilaasortanut naluara, missingiummik suliaqartoqalaarsinnaappat, immaqa taanna paasiuminarsinnaasagaluarpoq tamatsinnut, oqaasertassat immaqa ataatsimoorfigisinnaasagut uani, soorunami assortuuffiginngitsut aamma pinissaa kissaatiginaqimmat. Taanna siunnersuuteqartutut immikkut kissaatigilaaginnarpara neriullunga, oqaasertassat uani paatsooruminaatsut erseqqarissut, aammalu suliariaqqinnissaanut naalakkersuisunut suliakkiissuusinnaaneranik immaqa oqaasertassat tassani qulakkeerusuinnarpakka ajunngitsumik oqaasertaqarnissaat. Taamaattumik missingiummik arlaatigut suliaqartoqalaarsinnaappat tamanna immaqa ilaasortanut, naluara ilaasortanut tamanut, kisianni partiinut immaqa tamanut taanna arlaatigut takutissiarineqarluni taava ingerlateqqillugu immaqa pitsaasagaluarpoq. Qujanarlu. Qujanaq. Tassa missingiummik suliaqassuugut, taava partiit gruppeformandiinut nassiutissavarput, partiit ilassutissaqarpata taamaalilluta inernileriarlugu taamatut nassiukkumaarparput naalakkersuisunut. Taamaalilluta tamatta peqataatinneqarnerput inissikkumaarparput. Yes, Anders, qujanaq. Tamassinnullu qujanaq. Taamaalilluta immikkoortut aalajangiiffigisassartallit naammassivarput, massakkut ataatsimiititaliap siulittaasui tulleriiaarlutik saqqummiussapput, siulliussooq Sofia Olsen, tassa isumaginninnermi siulittaasoq, taava tullikkuukumaarpoq inerisaavimmi siulittaasoq Angutitsiaq. Naggataatigut teknikeqarnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata tullia Pipaluk saqqummiumaarpoq. Takanna Sofia. Qujanaq. Isumaginninnermi pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliami ilisimatitsissut saqqummiutitaasarpakka. Sofia, imaat, mikrofoni asseqqarpalingajaavikkami qanoq pinerpoq, suaniinerpoq. Qaninnerulaarsinnaavigit? Aatsaat. Aatsaat. Aap, ilumut. Tarrippunga. Ajunngilaq. Ersarippa? Ersarippa. Ersarippoq. Ja. Tassa siullertut ukioq 2024 isumaginninnermi pinaveersaartitsinermut missingersuutit immikkoortinneqarput 297 millioner. Tassa missingersuutigut. Taava aamma ima isumaginninnermi pinaveersaartitsinermik ingerlatsivut ukioq manna 3 millioner atugallaartussat ilimagineqarpoq. Tassa massakkut ingerlatsivimmi aningaasaqarnikkut qulaajaannermi misissuinermi paasiniaallutik iluarsaasipput, amigartoornissaq massakkut 3 millionit 14, 16 millionit massakkut killikkallarput. Sulilu tassa iluarsaasineq ingerlallutik, qularnanngilaq ukiup manna naanerani suli aamma annikillisimassasoq. Uani erseqqissaatigissavara aningaasartuutinik atuineq isumaginninnermi inatsisit naapertorlugu sullissineq pitsanngoriartormat. Ila. Meeqqanit inersimasunut innarluutinik utoqqaanut inatsisit naapertorlugu kiffartuussineq ineriartoq sullissineq aningaasanik aamma naleqarpoq. Siornakkunni aningaasartuutigisarsimasut missingersuutigisarsimasut ukiut tulliani ingerlateqqiinnartarlugit. Taava ingerlanerani amigartoortarnerit allatigullu aaqqiineqartarsimagut massakkullu malinnaajartuaalerpugut imatut, kiffartuussat qulaajarnerulerlugit kikkut amerlasoorput qanoq itullu taavalu aamma aningaasartuutinik aamma missingersuutinik nalimmassarnerulerlutik. Aamma tassani uani aningaasanik qaffasinnermi peqqutaavoq angerlarsimaffiit avataani inissiisarneq ajoraluartumik annertusiartuinnarami. Tamanna tassa qaangerniarlugu sulisut massakkut killiffinnik misissuipput suliaqarlutik. Kikkut qassillu uku ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi imaluunniit ilaqutariit inissinneqarnikuusut angerlaqqinnissaannut piareersaallutik aamma ingerlatsipput. Tassaniittuuvoq aamma qularnanngilaq siunissami aamma aningaasartuutit tassani appassasoq. Taava aamma Kommune Kujalleq Naalakkersuisut ataatsimut suleqateqalerput. Pitsaaliuinermi pitsanngorsaanikut inissiisarnerit annikillisarneqarnissaat Kommune Kujalleq Naalakkersuisut ukiuni marlunni suleqatigiissaapput. Tamatuma isumaginninnermi aqutseqarpoq Socialstyrelsen. Kommune Kujallermi meeqqanut ilaqutariinnut sullissunut aamma pikkorissaasallutik. Aamma una kalipimaginnuarpoq. Aningaasatigut sipaarniarsuaq una anigorniarlugu avataani suliartortut aamma taakku ikilineqarput. Kisianni tamakkinngillat, nalineqanngitsutut Kommune Kujallermi Nanortalimmi sulisoqarniarnikkut isumaginninnermi unamminartoqarpugut tassani. Atorfinni amigaateqartoqarami taamaakkami avataani ikiortiserisagut taakku marluk Nanortalimmi massakkut. Ukiup sinnerani taavalu aamma Qaqortumiippoq aamma ataaseq. Taavalu soorunami sullissineq aamma, innuttaasunik sullissinermut aamma soorunami taakku sunniuteqassapput ila sulisussaaleqinermi ikorfartuutaarujussuarnikuugami taavalu annertuumik suliaqarnikuullutik saliisut qanoq taasariaqarneq isumaginnittoqarfiup iluani. Soorunami aamma malugissavaat taanna sulisut ikilinerani. Kisianni tassa aamma nuannersoqarami ila Narsami isumaginninnerup iluani, isumaginninnertoqarfiup iluani atorfik tamakkeqqaartoq Narsami. Amigaateqartoqanngilaq. Kisianni tassa suli Qaqortumi amigaateqarput, annerpaamilu Nanortalimmi sulisussanik amigaateqarfiuvoq, neriuppunga siunissami taanna Kommune Kujallermi pikkorissunik ilinniarsimasut nuukkumallittaqqaarput aamma suliartorimaassasoq. Utoqqarnut aamma sullissinissaannut aamma ajornartorsiorpugut, soorlu tusareernikuusimassaaq utoqqaat illuanni Ajarsuasimi sulisussaaleqineq qanoq annertutigisoq. Tamanna ataatsimiinnermi kingullermi aamma eqqartorparput, siusinnerusukkut ilaasortaarinikuusatta aamma siunnersuutiginikuusaat sullivimmi misissuineq. Ingerlanneqassasoq tassa immaqa paasillugu atuisuusut utoqqaat illuanni sulisullu allallu misissuiffigineqassapput, tassaniittoq immaqa paasineqarsinnaasoq sukkuunaani sulisussaaleqineq taama annertutigiva. Kisianni taamaakkaluartoq massakkut misissorpaat sooq ajornartorsiut taama annertutiginersoq Qaqortumi Ajarsuasimi. Neriussuuvoq nutaarsiassaqarimaassallugit tullissaani taassuma kingorna. Tassa soorlu una aamma sipaarnerni ilanngullugu aamma niuerniarneq killilersimaaruteqarpoq, soorunami makku ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaasut tamakku ingerlaannarput. Allat kisiat niuerniaannarluni pisaarniaannarlunimi kommunip ataani socialit ataaniittut najugaqarfiit assigisaallu soorunami aamma taakku unitsinneqarput, pisariaqavippoq aatsaat qinnutigissallugit, kisianni tassa soorunami makku pinngitsoorneqarsinnaasut taakku ingerlapput. Tassa ikiorsiisut annertuut pilersinneqarnikuupput una qinigaaffimmi annertoorujussuarmi ilaqutariit illuat assigisaallu allattoqarfinnilu aamma annertusarnerani atuisut aamma amerliartorput. Qujanartumik. Siornatigut saaffiginnittartut maalassutit annertuukuluugaluarlutik amerlagaluarlutik ukiuni kingullerni massakkut apparnikuupput aamma. Tassa ima paasillugu atuinerulernikuupput taavalu aamma iluamik kiffartuunneqarneq ingerlalernikuusimassaaq, taamaammat maalaarutillu tamakku annikillinikuullutik. Naluara ilakka ilanngutissaqarnersut, uanga tassani killippunga. KM Pipaluk Angutitsiaq, ilanngutissaqarpisi? Naamik. Qujanaq. Apeqqutissaqartoqanngippat Sofiamut ingerlaqqissuugut. Qanoq? Nappaaseqarpoq. Nanortalimmi. Ja, Kimmi. Isumaginninnermi ataatsimiititaliа saqqummiinnarami qujanaq. Paasinarpoq oqaatigisassat, taamaattorli aamma oqaatigivaa Nanortalimmi qanoq inissisimaffia kipiluttunartigisoq, taava paasikannarusunarparput kommunalbestyrelsi kingullermik ataatsimiimmat Qallunaat Nunaanninngaanniit ikiuiartortut maaniittarnerat ukiup naanissaanut pisissaasut kisimik ukioq manna naappat tikitseqartarunnaartoq paasinnikuuara. Kisianni taamatut unammilligassaq taama annertutigitillugu aammalu sulisussamik Nanortalimmut atorfinitsitsiniartarneq kipiluttunartukuluusoq nalunngilara. Siumunga eqqarsaatersuutigineqarnikuunerpa ukua kingulliit aallarpata kinguneranik susoqarnissaanut, tassami arlaatigut qularnanngilaq iliuuseqartoqanngippat aammalu atorfinitseqanngippat Nanortalimmi meeqqanut ilaqutariinnut sullissivik atorfinni ineqannginnissaa mianersikuluummat aamma pingaarutilik inissisimanera eqqarsaatigalugu arlaatigut ataatsimiititaliassi inunnut isumaginnittoqarfik ataatsimiititaliami tamakku siumungaaq eqqumaffigineqarnerpat immaqaluunniit arlaatigut piareersaateqarnerpat. Taanna apeqqutiginiarnerlugu, qujan. Sofia takanna. Ja, tassa immikkuffarit taakku samminikuunngilarput angerlarpata qanoq isertissaalluta. Qularnanngilaq allaffimmi ingerlatsivitsinninngaanniit arlaatigut pilersaarusiorsimassapput siumungaaq. Immaqa taanna Nielsine pisortaasa immaqa taanna akisinnaaruttoraa, Nielsine. Nielsinep akissavaa, takanna Nielsine. Tassa uani aningaasaqarnermut inissisimaneq killiffigalugu avataani ikiorneqarnerput, tassa nungukkiartuaarnissaanut soorunami aqutsisoqatigiit ingerlatsivinni iluani ernumavugut innuttaasunik kiffartuussinerput, inatsit naapertorlugu naammassinnissinnaanaviannginnatta. Aamma taanna Naalakkersuisoqarfimmi oqariartuutigiuaannavipparput, sineriak tamakkerlugu isumaginninnerup iluani inulerisut, tassa inunnut isumaginninnermut siunnersortit qanoq unammillernartigisut, qanoq aamma naalakkersuisoqarfimmiit takorloorneraat. Taamaattumik suleqatigiissitami pilersitsinermi tassani aamma peqataanermi aaqqiissutissanik politisk koordinationsgruppimi oqaluuserisassamik saqqummiussisoqarnikuuvoq. Ukiut nutaaminngaanniit taamatut avataaninngaanniit ikiorneqarnerput unippat soorunami innuttaasunut sullissinerput aamma pitsaavallaarnavianngilaq. Taamaattumik aamma atorfinitsitsiniarnerput massakkut aamma unammillernareertigisoq naluara aamma qanoq iliuuseqaqqissinnaanerluta. Taamaattumik una oqariartuutigiuarparput avataaninngaanniit ikiorneqarnissarput pisariaqartuassaaq, ilinniarsimasunut atorfinitsitsineq pinngippat. Tassaniippugut taamaattumik ukiut nutaami taamatut sulisunik atorfinitsitsisinnaanngikkutta avataaninngaanniit ikiorneqarnissarput suli pisariaqarpat aningaasat nassaartariaqassaagut. Naluara akissutip naammannersoq. Tassa taanna suli qaammatit pingasut ukiup naanissaanut. Aamma ukioq nutaaq nutaaq aallartiffiusussaavoq, taanna eqqaamassavarput. Ilisimatitsisitsinni qaqittussaagaluarakku kisianni massakkut oqaatigereeriinnassavara uani silarsuarmiinitsinni. Naalakkersuisumut unamminerlunga aamma taanna saaffiginnissutigivara Aqqaluaq Biilmann Egedemut. Kommune Kujallermi isumaginninnerup iluani sulisunik amigaateqarnerput ajornartorsiutigivarput. Taamaattumik ukiut kingulliit aningaasarparpassuit atortariaqarnikuuapput avataaninngaanniit ikiortissarsiornermut. Nalunnginnatsigit Kommune Kujalleq kisimi taamatut ajornartorsiuteqanngitsoq. Nunattalu sinnerani tamarmi taanna ajornartorsiutaasoq. Imaat, sulineq aallartippoq, qanoq ililluta ikiorneqarnissarput taanna neriuppunga piffissami aggersumi paasissutissiissutigineqarumaartoq. Aamma ilissinnut soorunami ingerlateqqinneqarumaarpoq. Taassuma saniatigut Nielsen eqqaallatsiagaa itisililaarsinnaavara, isumaginninnermi pisortat nunatsinni peqatigiillutik politisk koordinationsgruppimi qaqitsinikuupput. Nuna tamakkerlugu isumaginninnermi sulisunut amigaateqarnerup kingunerisaanik Socialstyrelse qanoq ililluni ikiuutaalersinnaanersoq sinerissamut. Taannalu aallaavigalugu siunniunneqarpoq Socialstyrelsimi sulisut arfineq-pingasut imaluunniit amerlanerusut kommuninut Nuummiiginnaraluarlutik aallaqqaammut massakkut pisariaqartikkatsigit massakkorpiaq Nuummiiginnaraluarlutik sinerissami kommuninut ikiuullutik sullissisinnaanerat. Taanna suliaq aallartereerpoq. Taanna neriuppunga uagutsinnut aamma taanna isumaqartorujussuujumaartoq ila ukiumi nutaami sulisussaqanngivinnissarsamik oqalunnissaq mianersuutilaassavarput taamaattumik inatsit malillugit sulisussaqartussaavugut. Ajornavissappat Qallunaat Nunaanninngaanniit ikiortissarsiortariaqqittariaqassuugut. Taamaammat aningaasanik qanoq atuinissarput ukiut nutaat aallartinneranni sulisussanik samiivillutik pissagutta taanna aalajangiiffigineqartariaqarumaarpoq. Taamaammat taanna ilisimatitsissutigilaartariiginnarpara kingusinnerusukkut qaqitassagaluarami. Nanortalimminngaanniit nappaateqaqqippoq. Uanga akissuteqartunut qujaniarlunga, isumaginnarnermut pisortamut qujavunga nassuiaatigisannik tassani uanga aamma eqqarsaatigaara Nanortalik isima aamma pineqanngilaq, nalunngilarput sineriatsinni qanoq aamma taakku atorfiit amigaataatigineqartigisut. Una annerusumik eqqarsaatersuutigivara Nanortallip inissisimanera taanna annertuukuluumik sunninneqaatigisassaammi innuttaasunut taamatut atorfinnik issiavinnik peqalissanngikkaluarpoq. Kisianni neriuppunga aamma neriooqatigivassi arlaatigut taakku atorfiit inikkaluarparimaartut. Taamatullu borgmesterip saaffiginnissutiginikuusaa naalakkersuisoqarfinnut taama aqaguatsiarput taanna qujaruppara aammalu ilisimatitsissutitut apuutigisatit qujassutigaakka, qujanaq. Aap, Kimmi qujanaq. Taava aamma Sofia Olsen nappaavoq, tullinnguukkumaarpoq Margrethe. Takanna. Ja. Tassa soorunami innuttaqatigut Kommune Kujallermi kiffartuunneqarnera ajornerulernissaa angunianngilarput. Kisianni oqarneratut qaammatit pingasut imaassinnaavoq sulisoqaleriataartoq. Kisianni tassa soorunami tamakku tassani killissagunik eqqumaffigineqarumaarpoq. Kiffartuussineq ajornerulersikkusunngilarput. Qujanaq. Yes, qujanaq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Isumaginninnermi pinaveersaartitsinermullu siulittaassaqqammiissanik qujanaq. Apeqquteqaatiginiarlugu una, upernaaria akimorluta inerisaanermut ingerlatsivimmi taamatuttaarlu isumaginnittoqarfimmi pinaveersaartitsinermullu tunngatillugu suliniuteqarluta aallartinnikuugatta, aanngajaarniutinut akiuiniarnernut taamatuttaarlu aamma naartulersimalluni peersitsisarnermut tunngasunut suliniutinik assigiinngissutaartunik eqqartueqatiginikuuvugut, taakkulu aamma malitseqartinnissaa ujartornikuullugit. Uani taakkartukkat suliniutigineqartut amigaatigilaarakku pinaveersaartitsinermut tunngatillugu arlaannik saqqummiissassaqarnersutit nutaaqarnersorlu. Aamma ilanngullugu oqaatigilaaginnassavarput borgmester qujanaqaaq, Socialstyrelsimut taamatut oqariartorsimaneq ilumoorami tassuuna qitiusumi taamatut immikkoortortaqarfittaarneq kommunitut akisoorujussuuvoq. Arlaatigut siuliani eqqaariikkanni kommunini suliffiit taakkua tigummisartakkagut qitiusumik nuunnerini akisunaarunninnerujussuaq maligerujussuartarparput. Taamaammat qujamasunneq anngutilaarusullugu apeqquteqaateralu akissutissarsinissaa qilanaarivara. Qujanaq, Sofia, ningiuajaanngippunga. Ja, tassa soorunami taakku naapinikuunitsinni uagut ataatsimiititaliami marluulluta suliniutiginiakkagut kusanarnerartut takorluukkagut, ila soorunami aamma malitseqarnissaa taanna neriunarpoq. Taamani eqqaamanerlunngikkukku tassa pisortaanut taakku isumaqatigiissutigisassaavoq ingerlariaqqinnissamut. Taamaattorli uku pitsaaliuinermut tunngasumik nutaarsiassanik peqanngilarmi, naluara Nielsine tassa nutaarsiassaqarnersoq. Pinaveersaartitsinikkut. Upernaaq inerisaanermut ingerlatsivik ataatsimiititaliaq atorfilittaalu taavalu isumaginninnermi pinaveersaartitsinermillu ataatsimiititaliaq atorfilittallu ataatsimiinnermi taavalu aamma eqqartueqatigiinnermi suliassat agguataarnikuuarput ikiaroornartut akiorniarlugu inerisaanermut ingerlatsivimmi aggersaasussaavoq suleqatigiissitami pilersitsiniarluni. Kisianni tassa pinaveersaartitsinermut tunngatillugu illoqarfinni pingasuni massakkut assigiinngitsutigut saqqummiisoqaqattaarpoq taavalu aamma paasititsiniaasoqaqattaarluni. Taava una kommunalbestyrelsip akuersissutiginikuusaa ukioq 2022 inuunerunnerulernissamut peqqinnerulernissamullu missingiut 2030 tungaanoortoq imarisaani ilaatigut imaqarpoq ikiaroornartoq, taamaattumik suliakkiissutigineqarnikuuvoq iliuusissatut pilersaarummik saqqummiisoqassasoq illoqarfinni tamani. Ikiaroornartoq aamma ilaavoq. Taamaattumik naatsorsuutigivara siunissami pilersaarut taanna naammassineqarpat saqqummiunneqarumaartoq. Kisianni tassa suliniutit assigiinngitsut illoqarfinni tamani maannakkut atorfiit inittaqalernikuummata assigiinngitsunik saqqummertoqallattaalernikuuvoq. Naluara akissut taanna naammannersoq. Yes, naammagineqarpoq. Taamaalilluta qujaffigisinnaanngorparput Sofia Olsen, taava tulliani ingerlaqqissinnaanngorpugut tassalu inerisaanermut. Pausilaarusuppisi? Aa, 5 minutsiuvoq, pausilaariarluta. 5 minutter. Yes, unillatsiareerluta aallarteqqissuugut kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerup ullumikkut 25. september 2024. Tassa ataatsimiititaliap siulittaasuata suisa ilisimatitsineraniippugut, tassa massakkut tullinnguuttussaavoq inerisaanermut ataatsimiititaliap siulittaasua. Angutitsiaq Isbosethsen, takanna. Qujanaq. Ingerlatsivimmi nalunaarutigimasagut ukuupput. Siullermik immaqa aningaasaqarneq eqqaalaariaraanni immikkoortortani tamani sukangasumik aningaasatigut aqutsineq qitiusumik sinaakkuserneqarluni fagchefimik aaqqissuunneqarpoq. Taava massakkut aningaasatigut inissisimaffik procentinngorlugu 25. september 68 procentimik inissisimavoq. Taava una eqqaaneqariarmat sunngiffimmi atuartitsinermut tunngatillugu 18 procentimiittoq. Taanna aatsaat uge 42 aallartitsissagami taamaakkami 18 procentimik aningaasartuutigut inissisimapput. Taava ukioq atuarfiusoq nutaaq aallartimmat atuartoqassuseq Kommune Kujalleq tamakkerlugu 801-inik atuartoqarpugut. Taakkunani illoqarfinni pingasunik ima agguataaqapput, Nanortalimmi 173-inik atuartoqarpugut, Qaqortumi 418-inik atuartoqarpugut, taava Narsami 142-nik atuartoqarluta. Taava Kommune Kujallermi ilinniartitsisoqarniarnikkut ajornartorsiuteqalaarpugut. Tassani Narsaq kisiartaalluni ilinniartitsisunik amigaateqanngilaq. Taava kisianni imaat meerartaarteqarnissaat, paarsilerteqarnissaat tiimilaarimik pissamaateqarpugut. Taava Qaqortoq tallimanik ilinniartitsisussarsiorpugut. Taava Nanortalimmi pingasunik ilinniartitsisussarsiorluta. Saniatigullu immikkut atuartitsineq Nanortalimmi annertulluni. Tasersuup Atuarfiani 1. september 2024 aallarnerfigalugu Karina Lundblad viceskoleinspektøritut atorfinitsinneqarpoq. Taava aamma 1. september 2024 aallarnerfigalugu Nanortallip Atuarfiani Kunuk Simonsen ledende skoleinspektøritut atorfinillit. Taamatuttaarlu september 2024 aallarnerfigalugu Qaqortumi kulturimut sunngiffimmi pisortanngorpoq Kikki Broberg. Taakkua atorfittarnerat tamarmilluarparput. Tasersuup Atuarfiani immikkoortoq aappaluttoq oqoqarmat matugallarneqarpoq, taannalu massakkut suliaralugu aallartinnikuulluni. Neriussuugut iluatsilluartumik taanna aamma suliarineqarumaartoq. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnerup kingullerminngaanniit eqqaaneqarnikuuvoq meeqqerivissaq Nanortalimmi sananeqassasoq, tassanilu taanna eqqarsaatigalugu maannakkut nivariaqqaarneq pinikuuvoq massakkullu toqqavissaa aallartillugu sanaartorneqalernikuuvoq. Taanna aamma ukiorpassuarni anguniarneqartartoq kiisami piviusummertillugu, piviusummertilerparput sanaartorlugu aallartinneqarpara. Amerlanerpaarsuunnginnami saqqummiussassakka tassunga killikkallarpunga, arlaannik apeqqutissaqartoqarnerpoq. Qujanaq Angutitsiaq Isbosethsen. Apeqqutissaqartoqarpasinngimmat Karen Marie, takanna. Qujanaq. Uanga una apeqqutigilaarusukkiga oqarput una meeqqeriviup Nanortalimmi aallartikkaa sanaartornissaanut. Taava uanga isumanni pingaaruteqarama ila sanaartornerani nakkutigineqarnissaa ajunngitsumik suliarineqarnera. Taavalu ilumoortumik oqarnerpunga, maani ingeniøreqarpugut Nanortalimmi peqanngilagut, taava angalassappat nakkutigillugu maanngaanniit Qaqortuminngaanniit ila taamatut nakkutigineqanngikkuni suliarivai ikittuaqqat qaangiuppat ila ajutoorujussuassaaq taanna aatsaallu aningaasarpassuit taava atorneqassapput immaqa oqunnermut, Ilaat sumut tamanillu. Taamaakkamiuna uanga qulakkeerusuppara taanna iluamik nakkutigineqarnissaa. Ja, taanna teknikchef akilaassavaa. Ja, qujanaq apeqqutinnut. Taanna ingerlannerani ilumoorpoq maani imaattoq anlægsingeniøritta suliaq tigummivaa, nakkutilliineq ulluinnarni ingerlanerani nakkutilliisuuffigissallugu. Taamatut oqareerlunga Nanortalimmi teknikeritta ulluinnarni taqqavani isigillunilu siitaasoq aamma. Tassa arlaatigut uparuassaqarpat qanimut alakkarlugulu aamma takiartorsinnaavaa ingerlatitseqqiillunilu maani anlægsingeniøri. Tassa anlægsingeniøri tassa taqqavani angalallattaasoq sanaartorneq ingerlanerani. Tassa nakkutilliineq taama ingerlassaaq. Qujanaq. Tulliulluni napparsimasoq Simon Simonsen, takanna. Qujanaq. Tassa qujanaqaaq oqaatigineqarpoq taassuma atuarfik aappaluttoq suliarineqarluni aallartittoq. Kisianni tassa taamaappasinngimmat ila suli. Piaarnerpaarput aamma suliarineqarneq ila atuarfimmi maannakkut tatseqisaatut kulukuluupput. Atuarfimmi sulilluni naalliinnarluni tujorminaasaannarpoq aamma maannakkut. Aamma Sissi ulluinnarni meeqqat atuareernerminni paaqutarineqartarfiga. Aamma inissaqannginnami maanikattaaginnarami. Tassami piffissaq sivikitsuaraakkasi atorlugu atualernissatsinnut sapaatip akunneraanngitsorluunniit ullut marluk pingasut qaangiuppata atualertussaalluta. Ilisimatinneqarat ila oqoqarmat ateqqusaanngitsoq, aamma aterusunneqanngitsoq. Taamaammat paaserusoqaara uanga qaqugu piareerneqar-, tassa misissueqqissaarsimasut taakku oqariartuutigigamikku annertunngitsoq oqunnera. Annikitsunnguusoq. Taava iluarsaaneqarnissaa annertoorujussuanngitsoq. Qaqugu piareerneqarnissaa soorunami paaserusunnartukuluuvoq aamma ilinniartitsisut immaqa sulinerminni atugarisaanik taama ilungersunartigisunnik maannakkut atugaqarnera sukkanerpaamik qaangerneqarniassammammi. Arlaatigut ilisimasaqarnerpisi qaqugorpiaq piareeqqinniarneqarnersoq. Maannakkut takusinnaasakka malillugit aamma sulisunut takuneq ajoratta taakku. Aallartilaaraluariarlutinngooq takkuteqqinnginnami ammarterisimasut paasivarput annertunngitsut. Yes, teknisk chef taanna aamma akissavaa. Yes, tassa teknikeqarfimminngaanniit suliaq taanna tiginikuuarput iluarsartuunneqarnissaanut, maannakkut neqeroortitsineq akinik aallerneq pivoq aningaasanik illikartitaqareernikuuvugut, taakkua suliarinnittussat suli tidshorisont tassa qanoq sukkatigisumik immaqa sivisutigisumik suliarinissaannik missingersuussiinngillat suli. Kisianni tassa maannakkut neqeroorutit aaneqarput suliaq aallartinnissaanut. Tassa ungasinngitsukkut tassa ilisimaarilerparput ingerlatsivitsinni matunikoq aammalu suliaq aallartinneqartoq tassami inassutigineqarpoq, suliaq aallartissagipput iluarsartuunneqarnissaanut. Neriuppunga ungasinngitsukkut immaqa arlaatigut ilisimatigisinnaasallugu qaquguuna naammassisinnaassasoq atuutilerlunilu pisortaqatiga una aqqutigalugu. Tassa suliaq tigummivarput aallartisareerparput, qaqugorpiaq naammassinissaanut ullumikkut oqaatigisinnaanngilara neqeroortussat suli oqaatiginnginnamikku piffissaq qanoq annertugisoq atissanerlugu. Simon? Ja, tassa soorunami neriuqaanga nukingernartumik suliaq ingerlanneqassasoq. Ila tassa neqeroortitsineq aamma sukkasuumik kissaatigineqaraangami sukkasuumik ingerlanneqarsinnaasartoq nalunngilarput aamma suliassat. Taamak maannakkut taamatut atugassaqartitaanut sulisuulluni aamma ilinniartitsisut. Atuarfik amigaateqartigisoq ilinniartitsisuni immaqa aappaatigut paasinangajapporluunniit qinnuteqartoqarpiannginnera. Kajumiguneqarpiannginnera taanna takussutissaq taamaasilluni immaqa. Taamaammat neriuqaanga nukingiutissagissi piaarnerpaarpaamik piareerneqarnissaat taassuma suliarineqarnissaa uanga kissaatiginartippara. Tamatta kissaatigeqaarput meerannguinersunaqaaq sulisullu aamma meeqqereqarnermi aamma tassa taamaappugut. Oqussuasut ukiut kingulliit assukulukulukuluuvoq uagut kommunitsinnut innarliivoq sutigut amerlasuukuluutigut. Ajuusaarnartorujussuuvoq. Angutitsiaq nappaavit? Ja, una ilanngutilaasallugu puigorakku. Maannakkut kiinnittartakkatut saqqummiunneqarpoq aamma. Maani Narsami nalunngilara saqqummiunneqartoq, naluara Qaqortumi saqqummiunneqarnersoq Nanortalimmilu. Una sunngiffimmi atuartitsinermi atuartitsisussanik imaluunniit ilinniartitseqanngitsut. Unnuk atuartitsisinnaasunik arlaannik soqutiginnitsinni ujaassaqarpoq, taamaakkami una periarfissaq iluatsillugu qaangiunnerusuppara soqutiginnitsut najukkaminnut kultureqarnermut suliainnut saaffiginnittariaannaasut. Torrak, soqutiginnittunut nuannerunaq, assassortartorpassuit allatigullu piginnaanillit. Margrethe Thorup Andersen aamma nappaavoq, takanna. Qujanaq, qujan saqqummiussannut. Apeqquteqaatigerusullugu ukua ukiut aallartimmat nammineq kajumissutsiminik suliniuteqartartut arlaqariarmata, taava piffinnik assigiinngissutaartunik aamma qulequttat aalajangersimasut atorneqarluartarlutik, qinnuteqarfigineqartartut susassaqartitsinissamut. Taakkua maannakkut qanoq inissisimanersut piffinnik assigiinngissutaartunik? Taanna pisortap akilaarsinnaasuugunik. Aap. Toqqassagami. Atuarfeqarnermut pisortaaneq Katji Motzfeldt, takanna. Ja, qujanaq. Tassa Angutitsiaq aallartinnermini nassuiaatigissaminut oqaatigisaa sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi aaqqissuussinerit nalinginnaasumik oktoberimi aallartittarput. Taamaammat aamma procenti taanna maannakkut annikippoq. Aatsaat maannakkut tassa ullukkut sunngiffimmi meeqqanut sammisassaqartitsinerit inuusuttunut inersimasunut aftenskole tassa oktoberimi aallartissapput. Taakkulu aamma maannakkut inuttassarsiorlugit soqutiginnittunut inuttassarsiuineq aallartipparput Narsami, Qaqortumi Nanortalimmilu. Taamaammat tassa taakkua pilersaarutit malillugit sukumiisumik annikitsukkuutaartumik pilersaarusiorneqassapput. Margrethe nakeqqilaassavaa. Aap. Tamanna paatsuunganartumik oqarsimassamut utoqqatserpunga. Kisianni qulequttat aalajangersimasut qaammatini pisartagassat taakkua eqqartorpakka, taakku pivakka. Tassa taakkua kommunalbestyrelsip aalajangigaanik ukiumut 24-mut missingersuusiorlugit sinaakkuteqareermata ingerlatiinnarpagut. Aammalu aaqqissuussat qulequttat tulleriiaarlugit maannakkut ingerlassat aallaavigalugit nalinginnaasumik peqatigiiffiit imaluunniit ingerlatsiveqatigiit 6000-imik tapiiffigineqarnissamut periarfissaqarnerat taanna suli atuuppoq. Aamma ukioq 24 naallugu atuutissasoq. Apeqquteqarfigigakku uani atorluarneqarnersoq piffinnik assigiinngissutaartuni una aamma kajungersaataarusunnarnermik ilaa uagut kommunitut nammineerluta aamma neqeroorutaareeramik iluatinnarlutillu neqeroorutissatut siammarterusunnarnermik nalunngilara april 23-anni saqqummiusseqareernikuusoq ingerlatsivimminngaanniit. Taakku iluarput, taamaattorli aamma pingaartutut isigigakku taakkua periarfissaanerit suli aamma taavalu aamma atorluarneqarnersut piffinnik assigiinngissutaartuni. Tassa atorluarneqarput aamma assigiinngitsuni sumiiffinni aamma nunaqarfinni atorneqartarput. Tamakkiisuunngikkaluartumik ersarissumik paasitsiniaasarnerput ingerlaavartumik sapinngisamik ingerlapparput. Taamaammat tassa uanga takusara naapertorlugu atorluarneqarput. Qujanaq. Aamma Nanortalimminngaanniit nappaaseqarpoq. Takanna. Kimmi. Kimmi takanna. Ariitsilaarnikuugakku una sunngiffimmi sanaluttarfik maani aqqaneqarnikuusoq. Qaqilerneqarnikuummat uanga ariitsilaarnikuugakku una sunngiffimmi tunngariarmigut apeqqutiginiarigut eqqartorneqarnikuunerani massakkut sumut killiffeqarnersoq. Nalunngilarput maani Nanortalimmi sanaluttarfik initaa illoq atorunnaarnikuusoq massakkut igaa ammartertik ingilligassianeq isikkoqalernikuuvoq. Massakkut sumut arlaatigut tassani tunngatillugu sanaluttartunut killippat peqatigiiffiit uani aamma ilaannguatsiarmat peqatigiiffittut ingerlasarneq arlaatigut killiffianni paaserusugaara. Katji taassuma akilaasama. Katji, takanna. Tassa sanaluttarfik Nanortalimmi pitsaannginnerup tunngavigalugu unitsikkallarneqarnikuuvoq. Immikkut maannakkut inissisimanerput aallaavigalugu allami neqeroorutissami ujartuivugut. Suliaq ingerlavoq sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi fagchefitta taanna ersarissumik nassuiaateqarfigisinnaavaa ilassuteqartikkumaarpara. Tassami ullumikkorpiaq paasissutissat sumiinnerannik ersarissaatillugu apuussissuunga kommunalbestyrelsimi ilaasortanut. Qujanaq. Kimi naamappa? Tassa ajunngilaq. Aap, ilillu. Karen Marie? Majoriaruna una eqqarsaatigalugu taanna inatsisit nutaaq aallartimmat januaarimi assut paaserusunnarpoq ullumikkumut qanittut taakku ingerlappat imaluunniit suna allannguussutiginerpoq ila arlaatigut qanittut sunniuteqarnersoq assut paaserusunnarpoq. Una. Tassa una Majoriaq ataani januaarip aallaqqaataaninngaanniit sulisussarsiornermut atatillugu oqaloqatiginnittarnerit ilai isumaginnittoqarfiup ataani ingerlanneqartarnikuusut nuunneqarnikuupput Majoriaq ataani ingerlanneqartussanngorlugit. Tassa matchgruppe 1, 2, 3-mik taaguutillit matchgruppe 2 isumaginnittoqarfiup ataaniittoq nuunneqarnikuulluni Majoriamut. Tassa ujartugaarput uagut aamma ataatsimiititaliami qaqilertarnerani aallaavigalugu isumaginnittoqarfiup ataani taakkua aningaasat nuunneqarnissaat pisariaqarami taannalu uagut suli isumagineqannginnera ujartortuarparput. Neriuppunga piffissami qanittumi taanna ersarissumik iliuuseqarfigineqarluni naammassineqarsinnaajumaartoq. Ilaatigut isumaginninnermi pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliami eqqartorneqaqqaartariaqarami annertussusaat aallaavigalugit aningaasanut nuitsitsinissamik qinnuteqaat taava kommunalbestyrelsikkoorluni. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliatigoorluni naammassineqartariaqarami taanna tassa suli utaqqivarput. Yes, taamaalilluni apeqqutissaqartut naammassimmata tulliani ingerlaqqissuugut, tassalu Pipaluk Jakobsen Larsen, utoqqatserpunga ati paarlattaqattaarakkit. Aamma ilikkassavara. Pipaluk takanna. Teknikkimut tunngatillugu ilisimatitsissutigerusuppara Kommune Kujallermi isaani aallertarnera ukiaanerani ingerlaqqissoq. Aasaanerani aallerfigineqareersimasut tassaallutik Aappilattoq, Narsarmiit, Tasiusaq, Alluitsuppaa, Eqalugaarsuit, Igaliku, Qaqortoq. Taamaalilluni ukiaanerani pilersaarutigineqarluni Nanortalik, Qassimiut, Qassiarsuk aammalu Narsaq. Eqqakkanik ikuallassinnaasunut aallerfigineqarumaarpoq. Iliveqarfinnut tunngatillugu Narsami iliveqarfissap ungalunnissaa atuutilernissaalu ukiaanerani piareerneqassaaq. Qaqortumi iliveqarfissap suliariumannittussarsiuusinera 2025 ingerlaqqinneqassaaq. 2024 suliariumannittussarsiuineq iluatsissimanngilaq, taamaattumik kinguartinneqartariaqarpoq. Ungdomsboliger Nanortalik Namminersornerullutik Oqartussat inuusuttunut inissialiat sanaartortinniagai Nanortalimmi aallartisarneqarput. Nunaminertaq siullertut toqqaviliiffissatut piukkunneqartoq assaanermi paasinarsivoq Qaarsummut itisoq imermillu assaaffik puilaffiusimalluni. Toqqaviliiffissamik maanna nassaasarsiortoqarpoq siunniussoqarlunilu. Toqqaviliiffissaq tusarniutigineqanngilaq nunaminertaq siunertanut atuuttunut allannguissammat. Allannguinngilaq, utoqqatserpunga. Inissiat sanaartorfissatut lokalplan malillugu sanaartorfiulermat atuuffialu allannguutaanani tusarniaaneq innersuussutaanngilaq. Taakku teknikkiminngaanniit nalunaaqutigineqartut. Qujan. Arlaannik apeqqutissaqarissi. Ja. Nanortalimminngaanniit nappaasoqarpoq. Kimmi. Pipaluk nassuiaatigisannik saqqummiussanik qujanaq, aamma imaallaat inuusuttut inaannut tunngatillugu paasisaqarpugut. Taamaattoq massakkut marsiornali aallartitsimik, ukiaq mannaanngikkunik aallartitsimik blokkigisaq 992 sukkanerpaaq atorlugu suliarineqarnissaanut ingerlatsinissaq aalajangerneqarnikuuvoq. Massakkut killiffiani takusinnaavarput piffissami sivitsilersummi suut tamarmik inaarsarneqarnani piareeqanngitsut. Qaqugu naatsorsuutigineqarsinnaassavat taassuma inissiarsuup naammassineqarnissaa? Nalunngilarput maani aamma illoqarfigisatsinni inissaaleqineq qanoq aamma annertutigisoq aammalu utaqqisut qanoq amerlatigisut nalunngilaq. Amigaataangaatsiarpoq aamma uani eqqarsarneqarnikuuvoq personalebolig aamma atorneqarsinnaaneq. Qaqugu naatsorsuutigineqarnerpa piareerneqarnissaa? Yes, Kimmi, qujanaq apeqqutinnut, taanna Simmi akissavaa. Simmi takanna. Ja, qujanaq. Tassa Nanortalimmi B992 inissiat Kommune Kujalliup Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit tiginikuusaat taakkua suliaq ingerlavoq, maannakkut tassa unammilligatta annerpaartarivaat, una fjernvarmemut kiassaatit ingerlaartut kingeraartissaat kingulliit tikinnissaat. Qalipagassat kingulliit tassa suliat kingulliisartut illunaat qalipaaneq taanna naammassivoq, naammassiortorput. Asaanissaq amigaataalertussaalluni taava kiassaatimut taakkua fjernvarmemut atuuttut, illorsuup kiassarneranut amigaataasut noqqaassutigeqattaarpagut. Tassa ajornanngippat tassa pingaarnerpaagami ukua nunaqavissut suliffeqarfiit atornissaat taanna atorluarniarlugu tassa suliaq taamatut ingerlatsipparput aamma. Tassa ajoraluartumik taakkuuleqqapput utaqqisagut. Tassa ajoraluartumik paasineqarsimavoq kingusinnerusukkut fjernvarmemut aqqutit putoqarsimasut. Taamaattumik tassa taakku kinguarsaasuupput massakkut. Tullinnguulluni nappaavoq Narsami Ningiu. Sofia Olesen takanna. Qujanaq. Saqqummiissuugatta aamma qujavunga. Uagut paasilaarusullugu Narsami akillernut tunngasut, siorna ukiuni oqaluuserisanngortitsinikuunera aallaavigalugu akillerni atuisut akiliisalernikuusimarpasinnginnami suli aamma ukioq manna. Angallatinni suliarinnittarfik taavalu aamma akilliit peqatigiiffiit atorneqarnerani attartornermi innaallagissimerlusunalu illumilu akiliisitsiniartarneq taava qanoq ingerlava, sumut killippa. Taava aamma iluatsillugu una ilioqqarfimmut Narsami tunngatillugu ilioqqarfilluta, taava ilioqqarfiussuuta ulikkaaniivippoq aakinngaa. Tassa ilisimatinneqaraluarpunga aasaq periaamanna uaniineqarluni suliarineqarluni aallartissasoq. Massakkut tassa kisianni ukiarpoq oktoberimi appakaatilereerpugut. Taamaammat aamma soorlumi ima issunik ilaqqitassaasut suli nunani. Taavalu aamma ungalillugu. Suliaq annertusisussaannguatsiarmat neriorsuutigineqarumaarpoq massakkut aallartissasoq, upernarlu taama oqalulerpoq kisianni suli aallartinnginnami taanna ullulikannipajaarsinnaavoq qaqqavoq aamma taassuma aallartinnissaa. Qujanaq. Simmi. Ja, apeqqutinik qujanaq, una akiliisitsisarnermut tunngatillugu driftschefi aammalu aalisarnermut pinarnermullu siunnersorti aggustimi suliaminik aallartitsipput, taakkua tassa akiliisitsilernissartik tassa aallartippaat. Taava kisianni ajoraluartumik taava paasivara suliaq taamaateqanngitsoq. Malersoqqilaassavarput taannartaa. Ilioqqarfimmut tunngatillugu tassa suliarimannitusarsiisinneq naammassereerpoq, taanna sivitsortariaqarsimavarput, neqeroorutoqanngimmat siullermik, kisianni tassa aggusti naajartortoq. Neqeroorutit tigusagut aappaa akueralugu suliarinnittussamik nalunaarutigivarput. Teknikeritta Narsami suliaq taanna tigummivaa, taanna tusarniaatigilaassavara sumut killeqqissimanersoq, kisianni tassa suliaralugu aallartereersimanissaa tassa naatsorsuutigigaluarpara. Suliarinnittussat nassaarineqareermata. Sofia Nangaqqikku. Nipeqanngilatit. Sorry, qujanaq. Akillernut tunngatillugu uanga isumaqaraluarama taamanikkut ima aaqqissuussissaasoq aamma akuerineqarluni teknikeqarfimmiit matuersaatit tigusagaat taava ISG-sami tassani allamut nuusimassapput akiliisitsiniartarneq ataqatigiippalitsinngikkikkit. ISG-miinngilaq, ingerlatsivitsinniippoq, una aalisarnermut pinarnermut nakkutilliisoq, Claus, okay. Ja. Taanna kommunimiippoq. Ja. Aap. Tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen. Ja, tassa uanga teknikkimik ataatsimiititaliami soorlu inissisimagaluarpunga, kisianni tassani ataatsimiititaliami arlaleriarlunga apeqqutigisarnikuusara suli maannamut iluamik kingunaqanngitsutut nalilerlugu una, Nanortalimmi taakku aqqusernik nalinginnaasumik suliassat avataasigut Nukissiorfiit assangaatsiartut illoqarfitsinni ingerlagamik. Taava aqquserneq taakkua sipinnikuusaat, asfaltit asereernikuusaat soorunami matoorsorneqareernerisa kingorna aamma asfalteqqinneqartussaassaammata Nukissiorfiit taamatut aningaasartuuteqarfigisaanni. Taakkua siulittaasut sumut imaattornikuuakka, sumut qanoq suliaq ingerlasinnaaneranik paasinarnikuuakka, suliaq iluamik akineqarnikuunngeriarmat maani pisortaq arlaatigut tassani nassuiaateqarsinnaaruttortoq. Men teknikkimik pisortaq. Simmi takanna. Qujanaq. Tassa nalinginnaasuuvoq aqquserneq taamatut qanoruna. Sipissiseqartillugu suliaqartuusup asfalteereqqinnera akiligassarisara. Taanna suli attapparput, Nukissiorfiit suli suliaminnik naammassinngilaq ilaatigut, ukua iterpikkaarlugit ingerlaneri taakkua aallaavigalugit naammassisut asfalteeriarlugit akiligassartaat Nukissiorfinni nassiussorneqarumaarput. Paasinarpoq Anders. Tassa nappaaqalaarpunga suli naatsukullammik, tassami paasinarpoq aamma neriuppunga aamma toortalaarneqarnertik imaattoq qanittuunerpoq. Paasilluassagaa kisianni assersuutigalugu soorlu taanna Lundi aqqutaa oqaluffiup tungaanut Brugsenip saneqqullu allallu ukiut pingasut tungaanut aallarpoq. Matoorsorneqareernerisa kingorna ukiut marluk sinningaatsiarpaa, taamaakkami piffissanngorsorujuikkaluarpara aqqutigiuminarsaqqinnissaq, taava neriuppunga pimoorunneqartillugu soorunami ingerlanneqarumaartut. Paasinarpoq kisianni. Uanga imannak paasivara, assaaneq naammassiginik immaqa asfaltereeriumaartut. Taamatut paasisariaqarpoq, aap, Simmi angaavoq. Yes, tullinnguulluni nappaavoq, Nanortalimmi sorliinerpoq. Masaana? Masaana takanna. Ja, uani. Aap, illit. Teknikkimut ataatsimiititaliap siulittaasup tulliatut saqqummiunnermi ungdomsbolig eqqaamai, toqqavissaagaluaq qaarsuttat ungasissimammat puilasoqarlunilu allamut nuunneqarnissaanut innersuussaq imaattorsimasoq taavalu taanna, nunaminertatut sanaartorfissatut akuerisaareersimammat, tusarniaatigineqassanngitsoq. Taanna, siortaralugu aperiniarpunga una illoq angajaasussaavoq taavalu aamma pisoqarfik immaqa ungdomsboligiugami, naluarlugu kisianni, sanaartorfissat taassuma eqqaannajuaqartut pisussaaffigineqannginnerput tusarniaaffigineqarnissaminnik. Arlaatigut aamma tappavani, misissuinerani tusartaartalereerparput naammaginngikkaa tamanna. Tappavani illoqarfik toqqissimalluni inissisimammat. Taamaattumik ilumut tusarniaasoqavissanngippat qanoq iliuuseqarsinnaavoq teknikkeqarfik ataatsimiititaliami immaqa taanna, teknikk imaluunniit pisortat akisinnaasuuguniuk, qujanassagaluarpoq. Tassami paaserusunnarmat ilumut tusarniaaffigineqalaavissanngillat. Qujanaq. Ja, tassa inatsit malillugit, nunaminertat piareersarfigineqareersimasut illuliorfissatut tusarniaassutigineqaqqinnissaat pisariaqarneq ajorpoq. Kisianni aamma kommunalbestyrelsitut ilaasortatut periarfissaqaraluarpusi arlaannik ilisimasaqarissi immikkuullariffaarissimik arlaannik suliamik aallartitsinissassinnut, aallartitsissallusi. Kisianni, Simmi? Nassuiaateqarlualaarniarit. Ja, tassa, kommunalbestyrelsip nunaminertaq sumut atigitissaanera, aalajangersortarpaa, tassa, lokalplanit taakku suliarineqartarput. Tassa taanna aallaavigalugu, nunaminertat, sumut atigisinnaaneri, inissitsiternerisut maannakkut kinguneranik, nunaminertamik innersuussinikuuvugut. Tassa, immikkuutitaartinneqarneq ajorput, inissiaq illoq tassa inissiaavoq najugaqarfissaq. Immikkut taanna, qanoq ungdomsboligit taaneqarnera, allatut, inissisinnaanngilarput, angerlarsimaffigimmat. Tassa en familiebolig, immaqaluunniit flere familiebolig. Tassa taakkuupput najugaqarfiit. Una allaanerissagaluarpoq, taakkunani najugaqarfinnut, nunaminertat inissitat, suliffeqarfimmik, allatut, atiifilimmik, inissiisuugutta. Taanna immikkut suliarineqaqqaassagaluarpoq tusarniutigineqaqqaarlunilu. Immaqaluunniit assersuutigalugu pujorivik, ikkutissasuugutsigu, ima, illup eqqaani. Aamma taanna unioqqutitsinerup maleruagassanik lokalplanini. Tassa taakkua tusarniutigineqartarput. Taamaakkami qanoq inatsisit aallaavigalugit, tusarniaanissaq ingerlanneqannginnissaa inassitaanngilaq. Aap, Masaana nangissavik? Ja, qujanaq, qujanaq, oqaasiisinnaammat paasinarpoq kisianni tassa, una aamma sumi eqqeqqissaarnissaa nalornissutigineqariarmat una taamatut apeqquteqartunga, misissuigamik arlaqarmat. Ja. Kisianni tassa qujanaq paasinarpoq, akissaqaatissinnut aamma qanoq iliuuseqarnissaq imaassinnaavoq tullinnguukkumaartoq. Kisianni aamma aappaatigut apeqqutigerusuppara naluneqanngitsutut, ikani avannamut aqqutinnguatsinni angallak kivinikuuvoq. Taavalu tikka sulaarisunnassuaq illoqarfitsinni apuuttarluni nalunngikkaluarpara allap suliassaq tigumigaa. Kisianni qanoq teknikkeqarfik tassani akuutigiva imaluunniit, qanoq, innuttaasunut imaluunniit uagutsinnut paasissutissanik, imaattorsinnaava imaluunniit allap tigumiarmagu tassa taamaattoq tusaannartoq isigissavarput. Qujanaq. Ilisimasakka uanga imaapput, massakkut tassa, taanna ajuusaarnartumik pisimasoq, forsikringi piumaffigineqarpoq, iliuuseqaqqullugu. Taakkuuppullu massakkut iliuuseqalersi tassa qaqinneqarnissaa piaartumik suliakkiissutigineqarnikuuvoq. Taamaalilluni qanoq taasarpaat, peerneqarnissaa piniassammat. Imaattunik uuliaarluarnermik imaattoq sulineq unittareernikuuvoq. Tassa taakkuupput uagut ilisimasavut. Masaanna paasinarpa? Aap, tassa paasinarpoq. Tassa aamma atortaakaniit piiarneqarsimasut malunnarpoq. Aamma sulisut unissimasut. Kisianni tassa tikka saqqummilaartuaannarami aamma neriuppugut ullut qaninnerpaat qaqinneqarumaartoq taanna angallat. Qujanarlu. Illillu. Tullinnguulluni nappaavoq Karen Maria Kyed Frederiksen, takanna. Qujanaq. Isaani una pillugu apeqquteqalaartigu. Paasivara uku kingulliit ukiaru orninneqassasut. Taava eqqagassanut tunngasut. Taavami ukua savimminikujuit. Taakkua qaqugummita pineqassava? Uanga massakkut Qassiarsummiillattaartarama taava takusarakku annertoorujorujussuugami ilaa eqqagassat kusanaattorujussuugami nunaqarfimmi ulikkaavilluni ulikkaaqqagut, imaattoq. Qanormaa taasarpaa. Savimminikuni. Assut kusanaatsigami. Taavalu aatsaat ukiaru eqqagassaannaat tigusissaagamigit. Taava qaqugummita ilaa sinneri taava aaneqassappat? Qujanaq. Simmi. Aap, qujanaq, tassa suliaqartitsivugut aasarli, maannakkut kisianni ajoraluartumik allanik suliaqarnertik aallaavigalugu suli naammassinngilaat savimminikuuneq aallernertik Qassiarsummi. Taava ukua savaatillit eqqaaniittut savimminikut, uku nunaannarmiinerusut, taakkua tassa pilersaarusiorneq unittooqqaffigilaarparput, suleqatigiissinnaaneq aallaavigalugu taanna piviusunngortinnissaa soorunami suliniutigivarput. Kikkut kinalu suleqatigiinnissassut? Isaanilu. Okay. Taava aamma kingullermi immaqa aasaq upernaaq aamma tassa taamatut oqarputit, ila suleqatigiinnerput ajornakusoorpoq. Tassami ajornarmat taava ila kiisa ukiarpoq aamma suli taanna tusarparput tassa suleqatigiinnerput, tassami imatut paasissavara ila pitsaavallaanngitsoq. Ila taamaatissaanngilaq eqqagassanik ulikkaarpoq sumi tamaani taamatut nunaqarfipput illoqarfipput pisinnaanngilarput taamaakkami ilumoortumik iliuuseqartariaqarpusi arlaatigut suleqatigiilluarnissassinnik taanna. Tassa Isaani sejlplaneqarpoq. Taanna uagut kommunitut toqqaannartumik allanngortissinnaanngisatsinnik. Taannartaa tassa qanoruna ataqatigiissaarnissaa tassa taanna pitsaasumik tamatsinnut anguniarsarivarput. Una nunaqarfittaaniittut savimminikut taakkua suliffeqarfiit allat nunaqarfimminngaanniit annissorpaat. Taakkua nammineq kommunitut suliniutigivarput. Tassa marloqiusaagami taakkua ila ingerlanneqartut savimminikut, savimminikut nunaqarfiit iluaniittut, taavalu savimminikut savaateqarfiit eqqaaniittut, uku sissami qanittut immaqaluunniit nunaatimi eqqaaniittut. Tassa taakkua assigiinngitsut marluugamik. Una ajornannginneruvoq uagutsinnut aningaasaliinissaq nunaqarfiup iluani eqqaavissuarmiittut. Taakkua nunaqarfimminngaanniit anninnissaat taanna suliniutigivarput, naammassinissaat tassa anguniarsarivarput. Kisianni tassani kipilusoornerput uaniiginnarpoq. Suliakkernikuusarput allanut aamma suliassaqarnini aallaavigalugu suli naammassinnginnera. Una immaqa erseqqissaatigilaarlugu. Assersuutigalugu Qassiarsumminngaanniit aallarussuissaguni Isaani nammineerluni aallernaviannginnami. Allaminngaanniit suliaqartitsisussaassagatta. Aamma taakku aningaasanik akeqartussaagami. Taamaakkami ataqatigiissaarnissaa suliaq tamarmik, tassami ataqatigiissaagassaatingaatsiarami. Una sulisitassaq allamik suliaqaleriataarpat tassa ila aasaanerani taamatut sulisitsisinnaasagut ikittuarakasiigamik. Taamaattumik aporfissaq ataaseq arlaat unittoorpat suna tamarmi equsoortarpoq. Uanga isumaqarnikuugaluarpunga, tassami ajornanngitsuarakasimi savaateqarfinni aallerneq ingerlassinnaajumaaripput. Kisianni taama ajornaatitiginngitsoq aamma paasivara. Una Igalikkut Kangerlua iluatsippoq. Misilittaagami siorna ukiakkut. Kisianni aamma nunguinneqanngillat sissamiippoq suli, nungunneqanngillat. Taamaattumik ataqatigiissaarnissaa taanna imaannaanngilaartukuluuvoq. Ilumoorputit takussunaqaat, isigikatannartorujorujussuupput sumi tamaaniittut. Kisianni neriuppunga ukiuni aggersuni, uanga siorna oqarpunga ukiut pingasut ingerlanerini neriuppunga torersaassinnaajumaarluta. Ila ukiut 50 katersukkat ilaatigut takussunartorujussuarmik imaattoq massakkut. Yes. Naamappa, arnaq. Tullinnguulluni nappaavoq Margrethe. Forkortelse nalileraluarpaarsimasoq. Qujanaq. Siulleq apeqqutissaaq uani aamma teknikkeqarfimmik tunngassuteqartoq. 22-mili Tasersuup Atuarfiani pinnguartarfiit eqqaani Isaariaat eqqaani teknikkeqarfimmik saaffiginnissutiginikuusara kaappileq. Kingorna inerisaanermut ingerlatsivimmi ingerlateqqinneqarpoq, kisianni aamma teknikkeqarfimmik ingerlateqqinneqarluni. Taava kingulleq paasisara naapertorlugu maskinstationiminngaanniit suliarineqartussaassasoq. Borgmesterimi aamma taanna allaat anngunnikuuaa, piumaffiginikuugaminga borgmesterimik nassiunneqassasoq, taava allattoqarfimminngaanniit aamma oqartussanik ingerlateqqinneqarluni. 22-mili saaffiginnissutera Tasersuup Atuarfiani suliassaq kaajalukaaginnaavissinnaanngimmat qaqugumita naammassineqassava? Apeqqut taanna siulliuvoq. Aappaattut apeqqutissaaq asfalterineq Qaqortumi ukioq manna pisissaanikuuvoq, aamma aallartinnikuuvoq. Taamaattorli killiffeqarpasikkami qummut qaavatungaanut ingerlariaqqippasinnani, taamatuttaarlu aamma mittarfiliornermi lastbiilerujussuit ingerlaartarput, ilungersunartorujussuulluni putorparujussuaqarami, aamma sinaatungaanut aamma ulorianarsinnaallutik asfalternerlukkutat sinaatungaanut itissusaat annertugaluttuinnarmata. Taakkua ukioq manna asfalterneqartussaassanerpat? Simmi, apeqqut marluk takanna. Tassa siullermik atuarfiit eqqaaniittumut kabelimut, tassa internetsimut kabeliuvoq, taanna annertunerusumik ulorianaateqanngilaq, kisianni takujuminaatigut aamma. Tassa maskinstationiminngaanniit qallertittaqattaarparput ujaqqanik, ujaraaqanik sioqqanillu. Tullinnguuttariaqassaaq inassutiginissaa kabelimik piginnittumut eqqortumik aaqqiivigineqarnissaa. Taanna uagut ingerlatsivimminngaanniit taanna inassutigisariaqassavarput. Apeqqut aappaanut sivinganikasiani, asfaltigassaq assaanikunnut noqqaassuteqarnikuuvugut, aamma noqqaassutigeqqammerpoq, juulip naajartornerani. Iluameernerit aamma naammasseqqullugu taava tassami suliaq tigeqqissagatsigit eqqortumik tunniunneqarnissaa uagutsinnut. Tassa kommunimut. Asfalternissaa tassa pilersaarutaagaluarpoq kisianni maannakkut nillerpallaalerpoq aamma suli piumasaqaatigut malillugit suli tunniunneqanngilaq. Taanna tassa taanna unittooqaffiuvoq maannakkut asfalteqqinnissaanut sivingasiani, imaattoq tungaanut, qanoq, aqqusersinnaat tungaanut, sipisat asfalteqqinnissaanut. Taamaakkaluartoq kisianni una aamma qaavaninngaanniit qummut aamma suli aamma allanut putoqarpoq, taakku suli tikilertinnagit suliassat. Tassami isumaqatigiissuteqarfiginiakkasi. Taava taanna asfalterneqassanngilaq. Tassa nillerpallaannginnerani naammattoorsinnaasuugutsigu taanna iluatsissinnaagaluarpoq suli. Kisianni qularilaarpara maannakkut. Asfaltit piareersimapput atugassagut, akuutissagut piareersimapput. Kisianni tassa suliaq eqqortumik tigeqqaarusuppara kusanartumik naammassissagutsigit. Yes, tullinnguulluni nappaavoq Lars-Erik Kielsen Henningsen. Lars-Erik Henningsen Kielsen. Uungaanut tunngatillugu, iliveqarfik taaneqariarmat arlaleriarlugu imaluunniit siullermik suliariuminnik tussarsiineqarmat iluatsissimanngitsoq. Maannakkullu aamma suli suliariuminnik tussarsiissineq ingerlanneqarluni. Neqerooruteqartoqannginnera sumut arlaannik pissutaanersoq paaserusunnarpoq. Pissutigalugu aamma taamatut ingerlarujuuginnassagutta ilaa suliariuminnik tussarsiisseqattaarluta, arlaannik pissuteqarsimassagami immaqa suliaq allanngortittariaqarnersoq imaluunniit suna pissutaavoq tassunga. Simmi akissaviuk? Simmi akissaviuk? Ja, qujanaq tassa, allakkatigut tassa pinikuuarput, piffissaqartoqanngilaq maannakkut entreprenørinik neqeroorutinnikuusatsinnik. Tassa taannaavoq killiffipput maannakkut suliareqqinneqannginnerani. Qujanaq. Aamma tullinnguulluni aperivoq, aperisoqassaaq Nanortalimminngaanniit. Kim? Takanna. Ja, aningaasanik missingersuutinik ingerlatsinermut aamma sanaartornermut tunngasut suna apeqquteqarniarpunga, ingerlatsinermi massakkut procent 93 procent angareersimagatsigit taavalu sanaartugassanik 24 procentiuvoq. Ukiut naanissaannut una eqqarsaatigalugu driftimi ingerlatsineq taama qaffasissutigisumik procent inissisimanera arlaatigut aarlerinaateqarnersoq immaqaluunniit sippuisoqarnersoq. Taamaassappat immaqaluunniit taamaateqassanngippat. Soorlu aamma arlaatigut iliuuseqarsinnaavugut maani aningaasanik nuutitsineq. Kisianni sanaartornermut tunngatillugu, taamatut procent arlaatigut kalluaanialeqimmat apeqqutiginiariga ukioq manna naanissaanut sanaartugassanik arlaannik unitsitsisaqassanersoq immaqaluunniit kinguartitsisaqassanersoq. Immaqaluunniit aappaagu sanaartornera arlaat ukioq manna ingerlanneqarsinnaanngitsoq, pilersaarutigineqarnersoq. Taava apeqqutiginiarikkakkit qujanaq. Aap, Simmip akissavaatit. Ja, tassa una unitsisoqarnissaa oqaaseqarfigisinnaanngilara, taanna ilisimaarinngilara politikkikkut aalajangigassaaq taanna. Kisianni sanaartornermut ingerlasut, aningaasat atigassat ingerlaartut. Tassa uaniineripput maannakkut meeqqerivialiarnermi aningaasaliissutit taakku aningaasat tamarmik ukioq manna atorneqartussaapput. Taavalu ukua qinnuteqarnikkut aningaasaliissutit bloktilskuddiminngaanneersut, taakkua tassami qinnuteqartut aallaavigalugit aningaasat atorneqartarput. Qinnuteqarnikkut korpassuit ilaatigut itigartinneqarnikuupput maleruagassaqarmata, qinnuteqaatiami, qanoruna, kriterier. Taakkua aallaavigalugit, tildelingskriterier taakkua aallaavigalugit tunniussineq ingerlasarmat. Tassa taamaalilluni taakkunannga atunngitsuuneq pilersarpoq. Tassa oqareernittut byggemodenimut aamma aningaasaliissutit 5 million, 5,1 millioniusut taakkua tassa suli piareersimasuutigivagut sanaartorneq tassunga aallartissagaluarpat. Kimmi paasinarpa? Ja, paasinarpoq. Tassa 100 procent eqqarsaatiginerullugu taanna apeqqutigiga arlaannik sanaartornermut ukioq manna suliassaq unitsinneqassanersoq taanna paaserusunnerullugu, kinguartinneqarnissaanut paaserusullugu. Kisianni qujanaq paasissutissanik, qujan. Ja, qujanaq. Tullinnguuppoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Apeqqutiginiarlugu una kingullermik aamma qaqilernikuuara kalaalimineerniarfimmi sulisoqarniarneq ilungersunarnikuuvoq. Taamaattorli aamma erisartarfimmi malunnartorujussuarmik inunnut attaveqaatinik ikkussuisaqattaartoqartarpoq aalisartut piniartullu takanani nallikattaatartut. Taannalu pisiniartartuulluni, Taamatullu aamma ila taamatut atorneqartussaannginnami uagut aamma kommunit akisussaaffigalugu aamma avammut taamatut nittarsaaneqarnera nuanninngitsorujussuugami arlaatigut saaffiginnissutigineqartartoq paasinikuuara. Qanorlu ataatsimiititaliami uagut ilaasortaatitaqannginnatta qanoq ittut kinguneqartitsisoqartarnersoq paasisaqarfigerusullugu. Tassa immaqa taanna naatsunnguamik akineqarsinnaavoq, allagartaliisoqartariaqarpoq sumut atorneqaqqusaannginnersut tamakku. Taanna immaqa taama naatigisumik akineqarsinnaavoq. Kommuni inigisai, tassami illuutai piumasaqaateqarfigivagut tamaasa attartornerni akeqassasut ilaat ilanngullugit. Taava aamma suunut atorneqannginnissaa aamma qulakkeertariaqarparput. Taanna simmikkut suliarissavaat. Yes, qujanakkuut. Taamaasilluta ingerlaqqissuugut, qujasinnaavugut ataatsimiititaliap siulittaasuinut. Taava uagut ilisimatitsissutissat ingerlaqqissinnaassuugut. Tassa aasaq manna kunngikkut nunatsinnut tikeraarput naggataaritigalugu Kujataata kaajallaaffigivaat. Tassa ajoraluartumik sikorsuit nukitsinermik maanga Qaqortumut apuutinngitsoorput, taanna aamma ajuusaarutigisorujussuuaat, qilanaarsimagaluaqaat maanga aamma apuunnissaminnut. Kisianni tassa Narsamiipput Igaliku Qassiarsummilu. Aamma angalanerminni nuannisarsimaqalutik apuussipput aammalu nunatsinni taama asanninnermik angitigisumik tunineqartarnertik assut nuannaarutigalugu oqaatigivaat kunngip uannut. Neriullutillu aamma piffissaq sivisuallaanngitsoq qaangiuppat aamma uteqqikkumaarluta maanga. Ulluni kingullerni fjernsynikkut aallakaatinneqarput nunatsinni angalasimanerminni qanoq nuannisarsimatiginersoq tassani takuneqarsinnaapput aamma. Aggustip ingerlanerani 2021-22 Qaqortumi Narsami Nanortalimmilu ataatsimiititsivugut aningaasaqarnermi aningaasat sumut pisimanerini paasititsiniaalluta. Taava aamma septembarip arferani, arfineq-aappaani arfineq-pingajuanilu Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu aamma aatsitassat pillugit saqqummiussisut tassa aatsitassarsiorfiit pingasut assigiinngitsut tassaasut Green Rock, tassa Amitsumi aqerluusassamik piiaasussat taavalu Amaroq nalunarmiut kuultimik piiaasussat taavalu aamma Tanbreezikkut Killavaat Alannguani aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasussat. Taakkua saqqummiussipput illoqarfinni pingasuni. Tassani saqqummerpoq ersarissuaq tassa aatsitassarsiorfiit taakku pingasut ingerlalissappata, imaluunniit ingerlalerpata, inuit 500 tikillugit pisariaqartinneqarumaartut. Uagut tassa kommunalbestyrelsimi aammalu kommunittut suliassarput annerpaaq tassaajumaarpoq ukiuni aggersuni inuusuttortatta piginnaanngorsarnissaa aammalu suliffinni taama ittunut appakaannissaminnut pilerilersinnissaanut suliaqassalluta. Suliassaq taanna imaannaanngilaartorujussuuvoq, ulluni massakkut piffimmi sulisussaaleqineq sumi tamanna nalaaparput. Taamaakkaluartoq sulisussaaleqisutut nalunaarsorsimasut aamma suli amerlapput. Kisianni nassuerutiginiartigu inuiaqatigiittut aamma uagut kommunitut sulisussaaleqisutut nalunaarsorsimasut tamarmik 100 procentimik sulilernavianngillat. Taamaammat suliffiit assigiinngitsut inuttalersuinissatsinni, suliffinni inuttalersuinissatsinni siunissamilu aamma inuusuttortatta suliffinni kajumilernissaanik tamatta ilaqutariilluta angajoqqaatut, akkatut, ajatut, illooqatut allatullu kaammattuinissarput inuusuttortatsinni meerartatsinni sulinermik pilerinarsaanissatsinnut isumaqarpunga tamatta akisussaaffigisagipput. Aatsitassarsiorfiit annertoorujussuarmik kommunitsinni siunissami isumaqalerumaarput. Massakkut uku aatsitassarsiorfiit, tassa kuultisiorfik ukiumi nutaami kuultimik tunisassiorluni aallartittussaassooq. Taamaammat suliffiit ukiut arlallit ingerlalereerput aamma aningaasatigut kommunimi soorunalimi sulisoqarnerup tungaatigut skattitigut isertitatigut aamma malinniikkiartulerumaarput suli siunissami. Taava Nuummi politikkikkut ataqatigiissaaqatigiit naapeqqammerpugut tassani Ilaatigut kommunip aaqqissuussaaneranut tunngasoq ullumi eqqartugarput, taanna aamma sammivarput. Taanna linkitalerlugu tigooqqammerpara, siammartissavara tamassinnut misissuisimanerup inernera. Aamma kommunip quppersagaanut, qupperneranut ilissavara kikkut tamarmik misissorsinnaavaat. Soorunami selvstyrep quppersagaanut nassaarineqarsinnaagaluarpoq, kisianni siammartissavara tamassinnut. Tassani piffissami kingullermi sammineqangaatsiaqattaarpoq naammagisimaarinninnerup qanoq inissisimanera. Tassani apeqqutit 4000 sinnerlugit nassiunneqartut 760 missaani neeqqooqqaaq akineqarsimapput. Taakkulu aallaavigalugit tassa taanna misissuineq inernilerneqarsimavoq. Taanna aamma misissuineq massakkut Naalakkersuisut suleriaqqinnissaminni kommunerujussuit, kommunerujussuusanersut allatulluunniit pisoqassanersut taakkununnga suliamut ilanngunneqassooq taanna. Taamaammat ullumi suliarput Anders Olsen siunnersuutaa isumaqarpunga inissaminiittorujussuusoq taamaalilluni suliamut tassani imaat pulatinneqaruni. Nuannaarutigalugu siunnersuutiginikuusarput aamma maani Kommune Kujallerminngaanniit ilungersuutiginikuusarput tamattaalluta ilanngaaserusoq qimmilik. Kiisami tassa massakkut oktoberip aallaqqaataani atorfinippoq, atorfinitseqarpoq. Taamaalilluta maani Kommune Kujallermi ikiaroornartumik akueriviniarnermi aamma sakkussat annertusineqartussaassapput taamaatillutik. Ikiaroornartoq nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaaqqaarpoq aamma uagut maani kommunitsinni ajoraluartumik inuusuttortarpassuagut aamma atornerluisunngorlutik nukissamik amigartumik peqalertartut takusartakkagut amerlavallaarput. Taamaattumik akueriniartuarneq nikallornata neriuppunga ingerlattuaannarumaaripput. Aamma pisortat kisimik isumalliutigineqannginnissaat, politiit kisiisa isumalliutiginnginnissaat pingaarpoq oqaatigissallugu. Ilanngaaserisut, qanoq taasarpaat, ilanngaaserisut sulilernissaat taanna uanga pissangagivara, qanoq ittut sunniuteqalerumaarnersoq maani kommunitsinni ukiuni aggersuni. Taava aamma PKG-mi aamma tassa qaqinnikuusarput isumaginninnermi qanormaa taasarpaat, siunnersortinik amigaateqarnerput. Massakkut taanna aallaavigalugu annertoorujussuarmik ukiut kingulliit nuna tamakkerlugu aamma suliaq annertusigaluttuinnartoq tassaavoq ajoraluartumik meeqqat angerlarsimaffiit avataani inissittakkagut. Uagut nammineq kommunitsinni ukiut kingulliit annertoorujussuarmik qaffakkiartorput aningaasat atortakkagut. Massakkumut ukiut siuliini 71 millionit, 21-mi, 22-mi 70 millionit, 23-mi 89 millionit. Massakkullu ukiup imaasinerani, tassa septembarip ullumi ippassaq 24 tikillugu, 66 millionit massakkut atortareerparput uagut kommuniinatsinni. Taamaakkami kisitsisit qaffasissorujorujorujussuupput kommuniaqqatut uagut innuttagut 6000 missaannaaniilluta kisitsisit taanna qaffasippallaarujorujussuaqaaq. Kisianni illuanut sangititsissagutta allatut ajornaqaaq isumaginninnermi sulisoqarfimmiut suliassaminnik suliaqaqqaartariaqarput. Taassuma saniatigut angerlarsimaffiit avataani inissiinerup saniatigut ilaqutariit ikiorserneqarnissaat annertuumik pisariaqartitsisit, suliassanik amerlasuunik pisariaqartitsipput. Taamaammat Socialstyrelsikkunninngaanniit tassami sulisussanik noqqaanerput neriuppugut piffissaq sivisuallaanngitsoq ingerlanerani inissikkiartulerumaartoq aammalu pingaartumik ukiumut nutaassamut ila ernumalluta oqariartorpugut, neriuppugut ukiumi nutaassami, tassami ukiup nutaasa aallartinngitsoq ernumanerput ernumaneriunnaarluni isumalluarnermik taarserneqarumaartoq sulisussat eqqarsaatigalugit. Suliassaqaqaagut suli, annertoqaaq suliassagut. Taava amerlanerit immaqa paasereeraluaraat tassa regnskabit 21 kiisami matuneqarnikuupput taakkulu sinneqartoorfiullutik matunikuupput. Neriuppugut regnskab 22 aamma qaammatip tulliata naanerani matujumaarlutigit. Aamma revisorikkut oqariartuutigivaat neriullutik nammineq aamma juullertinnagu 23 aamma matusinnaajumaarlutigit. Taamaalilluta ukiumi nutaami regnskab taakkua niaqorluutigeqqinnagit tullissaanut ingerlariaqqinnissarput ingerlaffigiumaaripput. Una naggataaritigissavara tassa eqqartulaartareeraluarparput ullumi atorfinitsitsisarnermut unitsitsivugut aap kisianni tassa inatsit malillugu atorfiit tamakkua inittaqartussat taakku pineqanngillat. Aammalu niuerniartarnermut sukatereqqippugut soorlu ulluinnarni nerisassanut tunngasut assigiisaallu meeqqerivinni tamakku pineqanngillat kisianni uagut soorlu immikkoortortaqarfitsinni issiaviit aserorsimappata imaluunniit nerriviit qupisimappata ukioq manna pisissanngilagut, ukiut tullissaanut utaqqisariaqassuugut. Taavalu aamma angalanerit sukateriffigeqqipparput. Ullumikkut qujanartumik coronap ilinniartinnikuuaatigut makkua atortorissaarutit atorlugit oqaloqatigiinnerit ataatsimiinnerillu amerlanerpaat isumagineqarsinnaapput. Taamaammat neriuppugut tamakkua sukaterinerit ulluinnarni sulinermi annertunerusumik sunniuteqangaanngikkaluarlutik aningaasatigut ukiup naanissaanut takussutissarsiorteqarumaartut aamma ilorraap tungaanut aallariarnissatsinnut aqqutissiuuseqataallutik. Yes, taakkuupput uanga ullumikkut saqqummiukkusutakka. Apeqqutissaqartut nappaaginnassapput. Taamaanngippat immikkoortup tullianut ingerlaqqissagama tassalu taamaappasinngilaq. Tamalaanut immikkoortoq aana nappaaseqarpoq. Nanortalimmi. Tamalaat aallartissoralu. Aap, tamalaat aallartipparput takanna. Aap, qujanaq. Borgmesterip eqqaariarikkiuna angalasarneri immaqa allat atorfiliffisimassavatit kisianni una atorfikkusukkiga kommunalbestyrelsimi angalasarnerit. Nalunngilarput ukioq manna angalanissaagaluit tamarmik unitsinneqarnikuusut. Uffali qinigaaffik una aallartimmat isumaqatigiissuteqarnikuusut aningaasanik illikartitsinerit taakku atugassatut kontomiitinneqartut. Taava ukioq manna ukiup affaa immaqa sinnilaarlugu immaqaluunniit ukiup affaa affaani ataatsimiititaliani ataasiakkaanut angalasoqartarpoq illoqarfinnut. Aamma taanna isumaqarpunga ajunngitsuummat aaqqissuussanik taava saniatigullu soorlu teknikeqarsaatigissagutsigu piffissami aalajangersimasumi teknikkimik ataatsimiititaliami siulittaasup attavigineqarsinnaanera attaveqaatikka telefonit allatigulluunniit ingerlanneqarsinnaanera ajunngilaq. Taamaattorli ukiut massakkut affaata tungaanut saniatigut kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimoorlutik angalanissaat unitsinneqarnerani aamma qularnanngilaq ataatsimiititaliani ataasiakkaani aamma taamatut angalanissaq unitsinneqarsimanissaa. Uaniina anngukkusukkaluarpara uanga isumaqartuarama. Uagut qinigaavugut sassarnikuulluta suliassatut Kommune Kujallermi innuttaasut aamma ingerlaarfigisaanni sullisserusulluta. Taanna pingaaruteqarsoraara innuttaasut qanimut najornissaa. Illoqarfikkuutaartumik nunaqarfinnut angalanissamut siornatigut aningaasaliitigineqartartut partiimut ataatsimut ilaasortaanissamut aningaasat aamma unitsinneqarnikuupput, annikikkaluarpoq kisiat killeqartorujussuarmik. Massakkut taamatut inissisimanitta qularnanngilaq Kommune Kujallermi innuttaasut qinikkatik qanimut amigaatigisassagai. Oqulaarutiginngilaq. Aamma amigaatigivarpaatut apersuisarput sumut saaffiginnissuugaa arlaannilluunniit nunaqarfimmi illoqarfimminngaanniit allaat tikissimappat aperineqarsinnaasarpugut. Angalanissamullu taamatut killeqartitsinerani uagut qanimut innuttaasut nigersinnaannginneranut killeqartitserusorujussuuvoq uffa qinikkatut issiagaluartut tatigisaalluta. Allatigut suliassatigut suliaqarniarluta amigaatigineqartaqaaq. Naatsorsuutigissavarput ukiut naanissaannut ataatsimiititalialluunniit arlaat angalanissaat aamma kommunalbestyrelsip angalanissaat taakku pisinnaajunnaaqivippat. Taava qujanaq. Aap, tassa ataatsimiititaliat angalasarneri assigiinngitsorujussuupput, ataatsimiititaliat qanoq suleriaaseqarneri assigiinngitsorujussuunikuupput. Aningaasaqarnermut, imaattoq, isumaginninnermut ataatsimiititaliaq qinigaaffia aallartinnerani suliassaminnik misissuiffaarillugu piffinnik angalanikorujussuuvoq assersuutitut, taassuma uanga kingunerani isumaqarpunga, kingullermik nunaqarfiit ilanngullugu angalagatta isumaginninnermut ataatsimiititaliamut apeqqutissat annikitsuarararakasinngornikuupput. Illuanik, qanormaanna, teknikkimuunerujussuanngornikuupput. Taava ila ukiut siuliini angalasarnerit taakkua iluaqutaasimasut, tassa uanga takusinnaavara. Uanga isumaqarpunga uagut kommunalbestyrelsitut siullerpaalluta takutitsisariaqartugut aningaasanik sipaarniarnitsinni siuttuunissatsinnut. Taamaattumik ukioq manna angalanissaagaluaq angalasussat ikippallaarneri aallaavigalugit aningaasat 200.000-it sipaarnissaat uanga aallaavigisimavara. Aap, ukiup sinneranut angalasoqarnissaa uanga naatsorsuutiginngilara, ataatsimiititaliat nammineerluta nalunngilara isumaginninnermut ataatsimiititaliat immikkut aaqqissuussisut, ilaasortaatitani Nanortalimmi ataatsimiititsissallugu, ilaasortaatitaq Qaqortumiit ataatsimiititsissallugu, Narsami ilaasortaatitaq ataatsimiititsissallugu. Taamatut aaqqissuinerit ajornannginnerit aamma tassaniittuut takuteqqippaa. Taamaammat ukiut siuliini tassami qinigaaffik massakkut naalerpoq ukiup affaannanngorpoq qinersinissamut. Taamaammat uanga naatsorsuutiginngilara imaat, kommunalbestyrelsi qineqqusaarneq sioqqullugu angalateqqissallugu. Aningaasat taakkua allanut tassami aningaasartuutitta sipaarniarnitta allatut ajornartumik tassaniittuut killilertariaqarpaatut. Kisianni uanga killilersornavianngilassi illoqarfissinni sumiiffissinni ataatsimiititserusukkussi. Taanna periarfissaq ammajuaannarpoq. Aamma ataatsimiititsiffissamik amigaateqartoqarissi uanga killilersorsinnaanngilassi, atuarfiit imaluunniit kommunit ataatsimiittarfii atorneqarsinnaappata. Taamatut akerusuppakkit. Suli nappaaqqavit Kimmi? Ja. Qujanaq Kirsten. Tassa ilumoorinnartoq teknikkimut tunngasartaa massakkut imaqarneri. Taamaattarli uanga teknikkimut avatangiisinut ataatsimiititaliami ilaasortaaninni apersuutiginikuuara teknikkimut avatangiisinut ataatsimiititaliaq immaqaluunniit pisortaasut nunaqarfittatsinni illoqarfittatsinniluunniit angalasinnaanerat. Uani aamma pigisanik eqqarsaatigalugu illuni immaqaluunniit biilinik arlaanniluunniit pigisat aamma aserfallatsaalineqarnissaat taakkua pingaaruteqartorujussuupput eqqarsaatigineqarsinnaapput aamma qatseritaasiviit tamakku kommunip namminermini ataani inissisimasut isumaqaraluarama tikillugit ornillugit pitsaanerpaasagaluartut. Taava akissuteqarfigineqarpunga taamanikkut Teknikkimik pisortaasoq peeriarluni angalammat. Teknikkimut aamma tassanngaanniit ataatsimiititaliami siulittaasup taanna kisimi akissuteqaqqinnikuuaa akissuteqarfigineqarnikuunnginnami. Isumaqaraluarama soorlu qatserisartulluunniit naalagaat taama kalaallisut taasinnguatsiarparput aamma ilaanerisugut aamma illoqarfiup puutartumik soorlu driftsteknikerit illunuugu aamma kommunalbestyrelsi ilaasortaaffigisatsinnik killiffiup pingaartillugu ujartuiffigigaluarput isumaqaraluarama pingaaruteqarluinnaqqinnaaq tamakkua angalanissamut immikkulluunniit qinnuteqarani immaqa ajornarpoq. Uggornarpoq taamatut inissisimaneq. Kisianni aningaasaliissutigineqarnikuusimasoq allamut sipaarniarnermut tunngasimappat taama sumut atorneqarnissaa kissaatiginarpoq nassuiaasersorneqarnissaa sumut atorneqarneqarniartarpoq 200.000. Qujanaq. Tassa naatsunnguamik akissavakkit. Atorneqassanngikkinik atorneqassanngillat kisianni suli kommunalbestyrelsertissaagut aamma ukiup aatsaat imaasivoq. Konto taanna suli eqqissitinneqanngilaq. Kommunalbestyrelsi tamarmik tikittussaavoq aamma ukiup naanissaani naggammik kommunalbestyrelsertussaagatta ileqquusoq malillugu soorunami aappaasut aamma qujaffiginiarlugit peqataatinneqassapput. Taanna ileqqoq isumaqarpunga kusanartuusoq aamma sulinissinni kommunalbestyrelsimi ilaasortat aallartarlutillu sullutit pisarnerini ukiut sisamat ingerlaneranni aappaasut ilanngullugu qujaffigineqartarmata taanna aamma ingerlateqqissavarput. Taamaattumik 200.000 taakkua erniinnarikasik taama annertugiunnaartissaapput. Yes, allanik nappaasoqanngimmat ullumikkut ataatsimiinnitsinnut qujanaq. Taamaalluta nangeqqissaagut. Ingerlanngikkallarasuusi, matoqqasumik suliassaqarpugut ataatsimik, taamaattumik aallakaatitsinerput tamaanga naavarput, qujanarlu ullumikkut. Atorfilittanullu qujanaq.